Ricibi 50% di descuento riba nos airconan cu bo compra cash cu Crown. Ricibi 50% di descuento riba nos airconan cu bo compra cash cu Crown. Nobo nobo na Aruba e delicioso original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee. Anto na e prijsnan conveniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes. Ubicá na Aroa Garden na Palm Beach y asina bo ta descubrí e originalidad den nan dulzura. Tur manguita cu sonrisa nos ta hiba cargo na tur isla. Aruba, Boneiru y Kòrsou ta mas uní cu nunca. Documentonan ta yega na tempu den bo man. E nos ta hiba te cu mil kilo di carga. E vuelo tin tur dia entre nos dushi islanan. Bai kue Fast Delivery di nos e ta. Aya bi porta pa nos pasa. Esaki ta nos avion, esaki ta di nos, esaki ta nos fiesta. Ate, ate con ta bi. Fast Delivery Service estableci na Aruba, Boneiru y Kòrsou ku propio avion ku vuelonan lokal tur dia. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur! Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach òf di tomati. Wrap ta un dushi opshon pa kombiná fantástiko ku tur nos karni i belegnan. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí. Subway, make it what you want. 50% ta kontinuá. Regalá bo ser kerí loke e ta deseá ku Crown! 50% ta kontinuá. Regalá bo ser kerí loke e ta deseá ku Crown! E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por trek e, trek e y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Uf, calor ki den abo. Vaya den, vaya den. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Yeah. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. That's right. Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daisuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. AirTag so tinele. Pasa busca bo Daisuki awe mes na AirTag y no lubida cu nan tin free delivery. Bishita nan Facebook page AirTag Aruba of yama nan na 583 9944 of 592 2540. AirTag Daisuki. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dòt com slash lastminute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, bo por konta ku nos, bo por konta ku nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo di cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, drip, drip. Hui! Bacon Mushroom Melt. Yena cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tin ele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Cu mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Kenia cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan di man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin diescinco GSM primo Tempo ke unico preocupacion tabata cana bay chino Con bo carchi dies, awo ki mi tin hybrid No tin cu worry mes, data tin di mes Creando conexion ainda Tilili, tilili tilili, tilili Sey ta ria bo ta parti di mi bida Bo tecnologia ta comunica mi cu mundo tur dia Tilili tilili. Creando conexion. Awo bo por multipliká bo premionan di katochi ku Multi-X te ku sinku biaha. Esaki ta bo chèns pa gana mas awo ku katochi i Multi-X. Bishitá kualker rebendedó di Lotto òf bishitá Lotto Online. Kon pa hunga? Kis bo kuatro sifranan òf tres sifra òf de laste dos òf dilanti patras for di sero te ku nuebe. Pidi pa agregá Multi-X na katochi. Si bo kumpra un florin na katochi, Multi-X lo kosta outomátikamente un florin i bo ticket lo kosta dos florin. Sorteo ta hunga djaluna pa djasabra dos ora i mei djatardi i shete ora i 45 djanochi. Djadomingo tin un sorteo ku ta hunga dos or diatardi. Durante sorteo si sali un bala FP bo ta gana e premio di katochi i un chèns èkstra den e siguiente sorteo di katochi. Si sali e bala di X dos bo ta gana dòbel na premionan, por ehèmpel, Match 4, 4000 florin mal 2 ta bira 8000 florin. Si sali e bala di X tres, bo ta gana tripel na premionan. Por ehèmpel, Match 4 na 4.000 florin mal 3 ta bira 12.000 florin. Si sali e bala di X5, bo ta gana 5 biaha na e premionan. Por ehèmpel, Match 4, 4.000 florin mal 5 lo bira 20.000 florin. Alo Aruba! Feliz merdia! Bon bini! Nos ta djaweps awe. Cuanto nos ta awe? Cuatro? Tres? Tres di februari. Tres di februari binti binti dos. Y nos ta yama bo un bon bini awe un biaha mas den Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM y tambe 88.9 FM. 88.9 Mi ke purba imita hendenan ku no sa papia hulandes. 88.9, 88.9, esei ta e forma korekto si, FM i tambe a traves di e YouTube channel di 24 ora i tambe Facebook page di 24 ora. Hermano, mi tin un, mi tin un petishon pa bo. Hasi un fabor, pega e plachi dilanti di auto pa mi, por favor. Anto tambe kordando bo mesora ariba Comfort Max ku ta kla pa buska bo piesanan original pa bo washer, pa bo frishider, pa bo stof, pa bo dryer, pa bo airco, pa bo freezer. I tambe nan ta ofresiendo e sistema di sterilisá e ambiente unda bo ta traha òf studia òf entretené òf drumi na kas. Sigurá ku bo ta hala rosea di aire limpi i sin bakteria. Sistema di UV light ta stòp olornan ku lo ku ta krese den bo airco kousá pa beskem i mata e bakteria i asina protehé bo salud. Comfort Max ta kuida bo salud. Drenta den Comfort Max su página di Facebook i yama nan. Salud ta promé lugá ku Comfort Max Aruba. No lubidá. E Tambe mi kier acorda bo mesora ariba Cas di mi Chepa. Cas di mi Chepa ta cla pa duna cuido na nos grandinan manera semper cu profesionalnan diploma pa atende cu cada un di e grandinan cu ta bin keda na Cas di mi Chepa. P'esey mes, yama nan awo, bo tin dagverblijf, bo tin vakantiegangers y bo tin cuido tambe binticuater shete. 731 3366 731 3366 ta e number di telefon. Anto kòrda bon ku nan tambe tin un kuminda balansá krioyo, un kuido ta di ekselensia, un dushi ambiente, kuminda bon balansá krioyo. Tur esaki ta parti di loke e servisio di Kas di Michepa ta duna na e kuido di nos grandinan. Tambe Aruba The Grand Fish Seafood Restaurant ta warda bo awor aki. Awe djaweps nan tin e sopi di dia y nan tin tambe galiña stobá y tambe porkchop riba grill. Galiña stobá, porkchop riba grill y bo por haya tambe e menu completo di seafood cu nan tin pa bo Aya na The Grand Fish. Dos ochenta diesinku diesinku yama nan bai pidi un arroz de mariscos ya. Nan ta warda riba bo a ta special ey pa bo mes mira repasa loke nan tin pa bo awe na The Grand Fish Seafood Restaurant. Cushina di Tucu tambe ta warda bo awor aki pasobra ey by the way mañan scucha bon mañan nan tin Konofes, mochi di konofes, ah. Mochi di konofes nan tin pa bo mañan, asina ta prepara bo, pasobra nan tin pa bo bo mochi di konofes mañan, pero awe nan tin karni stobá. Ey, ya kaba awor riba mira yen hende ta wardando nan kuminda kaba. Karni stobá, galiña stobá, sweet and sour shrimp, garlic shrimp, pork chop, balchi piská, steak a la plancha, pechi galiña. Shownan sabroso. Esei ta Cushina di Tucu, 5 6 8 8 5 6 6, 5 6 8 8 5 6 6, y mañan tin Conofes na Mochi cu su aros, su funchi, cu sa reserva djawe caba, 5 6 8 8 5 6 6. Nan ta habri awe pa lunch te cu dos or, busca bo cuminda, y 6 pa 10 tambe nan ta habri. Awe tardi 6 or pa 10 or. Tambe nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba. E Bo tabata sa ku Subway tin drive-thru? Awel, ami ta bisa bo. Drive-thru ta situá na Subway Paradera i Subway Santa Cruz. Bo ke bai kumpra un Subway pero bo no ke bafi outo? Awel, no ta problema, pasobra bo ta para ei na bentana, hasi bo pedido, pidi bo wrap, bo sub. Bo salada, nos ta prepar'é pa bo kukinan, etc. Awèl, Subway ta warda riba bo awor aki. Tambe e Bingo Aruba di tur djadomingo, ya bo sa, Powerball ta na un suma di 1550. Wega number dies, mi ke, mi ke, ey, skucha bon. Nan a kuminsá ku bo por gan'é den 48 yamada, ok, 48 saká di bola, bo tin chèns di gan'é. Awèl, awor ke nan ta da bo mas chèns. Poko dia tabata na 50. Bo sa kuantu el a bira awo? 51 yamada. Te men mas chèns bo tin pa gana 20 mil florin. Bingo ta djadumingo, kuator, dies florin pa karchi, dies wega bo tin i ya bo sa. Esei ta ku Bingo Aruba. Bingo Aruba ku djadumingo kaminda Rolf Escudero lo kanta e bolanan pa bo i entretené bo durante Henter djadumingu di kuator te ku seis or pasá di atardi. Sha Wilson Moore Sha Wilson Moore shete tres shete, tres nuebe tres nuebe ta warda bo pa tent bo glas di outo, tent bo glas di ofisina, tambe nos ta tented frosted tambe i tambe nos tin cover pa stuurwiel. Cover pa asiento di bo auto, tur esaki Sha Wheels and More ta duna bo. Cuida bo auto, ten bo glasnan pa e calor y e solo, rayonan di solo no kibra, no kima y kibra bo stoelnan cu bo stuurwiel etc. Etc. Dilanti Radio Boguia eynan e ta situa. Red Fish ta keda ariba Sasaki, ariba, ariba, ariba Sasaki. Si, si, Red Fish ta warda bo. Habri di diesunor i mei di mainta kaba pa asina sirbi e pueblo ku un bon piská. Bin buska bo piská, bo kalkó krioyo, tur esaki bo por haya na Red Fish. Dos ochenta, seis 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 ta e number di telefon. Yama hasi bo pedido na Orange Plaza, einan e ta keda. Tambe. Aroneis Food Express ta keda den supermerkado Li Fen. Einan bo ta haya e kumindanan saká bo dilanti. Loke bo pidi, esei ta pone den bo tayó bo dilanti, un bufé, i nan ta saka e kuminda pa bo pa ménos ku dies florin bo tin bo tayó di kuminda na Aroneis Food Express ku aros, batata, bo porkchop òf bo kòtsmòl, tur esaki nan tin pa bo. Durante oranan di dia bo mesa bon bo keda sin saboreá bo serbes Balashi Tapa Kòrá. Tapa Kòrá! Esei ta ku bo serbesnan, ya bo sa, serbes Balashi Tapa Kòrá durante dia, bon friu, ta baha e kalor, e kansansio ku abo tin. Asina ta, probechá dal bo Balashi! I Aruba tambe un rato asina aki, Café Marilí p'e cumindanan crioyo net pa nort di e retonda di Ponton. Awe Marina Pirata ta cerá pa motibu di luto, un colega bay sosegá, nan lo t'ey pa sostené famia y despedida di nan colega. Tambe Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Sí, Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Anto mi kier a corda bo mesora cu e premio, e premio cu tin pa loke ta e weganan di loto, scucha bon, e loto di dia awe ta para na 58 mil florin. Anto djabierna awor 540 mil florin ku Mega Plus. 540 mil florin ku Mini Mega Plus. Tambe jackpot di Loto 5 a keda den ya bira 190 mil florin. 190 mil florin. I kòrda riba e Multi X tambe ku t'ei pa bo, pa bo kumpra bo numbernan tres sifra di sero te ku nuebe i gana hopi plaka. Asina ta bo chèns pa multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Esei ta ku e loteria. Marichi Printing t'ei pa bo, Marichi Printing ta kla pa print bo shirtnan pa bo, bòrda bo shirtnan. Tur esaki ta parti di e servisio ku Marichi Printing tin pa e komunidat di Aruba. Print bo shirtnan, borda bo shirtnan, tur kolor, tur size, bin seka nos, nos ta handle tur loke ta imprenta di shirt na Aruba. Yega seka nos, nos t'ei pa bo pa yuda bo manera mester ta, manera bo meresé di wòrdu yuda. Kowloon Restaurant ta restaurant chines mas popular na Aruba. Habrí for di trempan te ku oranan nuebor di anochi, 10:50, 10:50. Nan ta habrí pa bo bin sinta kome. Òf yama 582 49 50, hasi bo pedido di bo kuminda, pasa busk'é. Bo krupuk, bo lumpia, bo pal di saté, bo steak a la parrilla, bo chicken cut small, bo beef cut small, bo bo roast chicken Chinese style, bo pork chop Chinese style, bo bo sweet and sour chicken, tur e kumindanan aki i e fried rice sabroso ku ta warda bo tambe aya na Kowloon. Bishita nan te ku nuebe ora òf yama nan pa nan prepara bo kuminda pa bo. Pa bo pasa buska. Kushina krioyo outéntiko ta na Kòrsou na Palo Blanco. Palo Blanco, nan ta warda bo tambe tende. Aya na Kòrsou bo tin un restaurant krioyo pa bo bishita. Kushina krioyo outéntiko ku ta keda na Schottegatweg West un tres dos. Bai saboriá bo platonan krioyo tur dia. Nan tin kabritu stobá, kani stobá, rabi baka stobá, galiña stobá, bakiyou. Tur e kumindanan aki sabroso. Hasta djaweps nan tin yambo. Ayera ta tin banana stobá, awe tin yambo. Tur djabièrnè tin bami i awe tin sòpi di rabo di baka. Ke men nan ta warda bo aya na kushina outéntiko krioyo na Kòrsou pa bo pasa saboriá bo kuminda. I naturalmente tambe mi kier rekordá bo ariba Kampion Self Service pasobra na Kampion Self Service bo ta haya bo. Drigidek a yega, Drigidek a kaba di yega, asina ta, bai kampion, bai buska bo Drigidek, mi ta manda bo e ko, e banana, e awakati, e konofes, e mulato, tur esaki tin pa bo aya na kampion. Ke men basa buska di bo un rato, aki rato mi ta mustra bo imagennan Drigidek ku a kaba di yega, fresko fresko, el a yega, prome ku bo bini nan, kuarto pa diesdos. E drigidek fresco fresco a yega na kampion. Drigidek! Bai buska di bo na kampion, bo ta haya bunita awakati, banana pa bo hasa ku piská, bo ta haya bo saki konofes, bo saku di mochi di mulato, pa bo prepará bo mes pa fin di siman aki pa bo saboriá piská i kos bon so. I bai pa bo drigidek. Bai pa bo drigidek mesora, pasobra bo drigidek ta warda ariba bo fresco fresco, fresh fresh, ya bo sa, mira e imagennan aki, esakinan ta. Drigidek fresco fresco cu a caba di yega na campeon. Bay busque pasobra cuarto pa 12 e koki a yega campeon. Wak e awacati bunita ney. Wak e banana nan ah. Kico mas bo ke? Anto e freezer den banda ey, eyden bo ta haya bo conofes cu bo mulato pa bo hasa y saboria. Y hasta bo ta haya den un boter asina aki siboyo cu piki piki siboyo. Den binager, su pika i su siboyo pa bo pone riba bo piská. Bo mester bai kòrta siboyo hasi ku no. Bo ta yega kla kaba na kampion, bo ta yega kla kaba. Bai buska di bo. Aruba nos ta bai kontinuá mesora ku mas informashon. Paskel, bo sa ku tin un problema bani skol, no? Bani Rosa College? Nos tin chèk un rato pa mi. Tin un chubato ta kore rònt den outo rònt di skolnan básiko na Playa i tin alarma, alerta di gerensia di Rosa College shonnan. Alerta di Rosa College, nos te pone asta e karta ku ta mandando awor aki pa e mayornan ku karakter di urgensia, un karta ku a sali awe, awe karta sali unda ta notifiká Tur e mayornan, tur e mayornan pa paga tino. E ta bisa lo siguiente, Pa medio di e karta aki nos kier partisipá lo siguiente, Apresiabel mayor, skol a wòrdu notifiká ku tin un outo ta kore rònt na e skolnan di Playa i ku e shofèr ta aserká muchanan di skol i ta saka su parti íntimo pa mustra nan. Polis ta na altura di e situashon. Un súplika ta bai na mayornan, por fabor, pa Papia ku boso yu pa no papia ku hende straño i pa no drenta outo di hende ku nan no konosé. Nos ta pidi mayornan pa por fabor bin buska boso yu despues di skol na ora, na ora por fabor, pasobra tin un maniátiko pedofil ta kore rònt den outo. Mare nos por hay'é! Mare nos por ayé. Pasobra bo sa kiko ta dushi? No e sentencia cu hues tin biaha ta duna nan. E dushi ta ora bo expone e desgraciadonan aki. Esey ta dushi. Pa pueblo, esey ta castigo. Pa pueblo wak. Benta nan den cel sin cu niun hende sa. Un ta castigo pasobra nan ta come tur dia, tres be pa dia, nan ta come bon, biba bon, nan bira malo, nan tin dokter, ke men hasta tur hende ta pasa wak si nan ta na bida den cel tur dia, tres bari bia pa dia, polisnan of e boacanan di kia. Wel, e mas dushi ta ora bo expone e desgraciadonan aki, pone nan den publico pa nan wak ken nan ta. Ok? Anto e ora ei bo ta bay siña cu ora cu bo yega un caminda nan ta bisa paga tino. Maniátiko presente. Ya? Ke men, si bo ta kore rònt di skol buska yu di hende pa pa desgrasiá, anto ku bo parti íntimo ku bo ke saka pa mustra e muchanan, mi kier a bisa bo ku nos tambe ta riba un alerta pa na momento ku nan catch bo, nos yega mesora, anto nos pone bo Foto, bo picture, bo potret con cu bo ke yam'é, pa asina e pueblo wak ken bo ta. Ya, ken bo ta. Esey ta loke nos ta bezig cuné. Ke men, wak caya, wak ki intencion bo tin, wak kico bo ta haci rond di scol, pasobra mi ta sigur cu bo ta scuchando nos awor aki. Ante ora nos ta bay atende cu bo na e forma cu nos ta kere ta bon pa e pueblo Por mira ken ta haciendo e bainanan aki. Pascal, bo ta bo ta manera perdido. Ba tene, ba tene, ba tene ki ayer nos a di bus, no? Bo ta corda? Ma bo a compara di cos. Bo ban coi? Awel, laga mi colega pone einanan. Paso pueblo. Ora nos papia y nos bisa bo un cos, ta manera e tempo di defunto Benny Nisbet. Nos ta bin, nos nos no ta come from behind, pero nos ta bin documentá. Nos tin prueba. Ora nos bisa bo cu Minister Chris Romero a cumpra 30 bus nobo, nobo, nobo de pakete na Sao Paulo, Brazil y diescinco dje busnan ta pará sin core, nobo, nobo den plastic. Ata nan ahí. Ata basi un aña to, of mas. Olo, ta mas cu un aña, Pascal. Pasobra Chris Romero mi ta basi un aña sin trabou. Wak, wak nan aki. Ata nan ki bo ta mira den enfoke. Diescinco, por lo menos diescinco bus Konta nan un rato. para. Un, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho, nuebe, olo si diescinco nei. Mitad dje flota ta para sero kilometer. Ta nan para aki. Esaki ta ta gewoon kapitaal vernietiging. Aki ta koi plaka. Benta afó. Lik lik den plastic para einan. Esaki ta bota loke nos a bisa y bo sa segun mi no te a cumpr'é. E gobierno a cumpr'é, anto e a bay inspecciona ora cu nan ta cumpra. Y mamera ba bisa esaki ta un payback. Dus esaki ta via via nos amigo? Ami pa mi cu e Glenber tin un rol den e compra aki. Glenber tin un rol den e compra aki pasobra ta payback e ta ta. Anto akinan bo mira busnan. Ku pueblo a paga. Pero ami ta puntra mi mes. Dos aña men ta den. Bo por google wak ki dia busnan a yega. Wak man un rato e prome flota. Bo por google. Wak di biahe ora. Pasobra bo ta haya sa precies ki dia e prome flota di bus a yega. Anto ora bo ta sa cuanto tempo busnan a. Dia bo a skibi articulo mi ta kor ma ma hañ'e. Dus no ta. Shona e busnan aki nan no por sali kaya tog. Pasobra nan airco mester cambia puli. Fan belt, tur e beltnan mester wòrdu adaptá pa e busnan aki por sali kaya pasobra nan bentana tampoko ta habri, e ta un kir so, e no ta habri. Diestres di augustus 2019. Imaginá bo, Paskel! Diestres di augustus 2019 a yega. E promé flota? E promé flota ku ta ocho bus. Ki dia? Diesinco bus rumbo pa Aruba. Esei ta ki fecha? Juni diesnuebe. Nan a bin na pida pida. Nan a bin diesinco despues diesinco mas. Pero, mira con binticuatro ora, binticuatro ora dot com, dia nuebe di september 2019, nuebe di september 2019, nos a informa diescuatro bus nobo ta drumi ainda den garage di Arubus. Nan a yega juni. Na yega juni. Na sèptèmber, dia nuebe di sèptèmber, atenshon Ministerio Públiko, ora boso kuminsá hasi boso vooronderzoek, bai riba binti kuater ora, pasobra riba binti kuater ora, meneer de officier, einan bo por traha bo timeline. Kon e robo aki bai, kon e koki bai, bo timeline. Pasobra esaki ta kapitaalbederving. Bo por bisa mi kiko ta? Un hende, un kabes tin ku bula òf un hende ku bai será? Pasobra ta miyones a bai 30 bus. 30 bus nos a cumpra. Pa un kompania ku no tin derecho di eksistensia, mester ta bankarota masha tempu kaba, pero gobièrnu ta keda injektá, injektá, supsidiá paso nos mester transporte públiko. Mi ta komprondé. Pero tur hende a bisa gobièrnu hasi Arubus self-sufficient, hasié ku at least e no ta gana plaka, pero por lo ménos Break even. e por break even, e por paga su gastunan. I si gobièrnu tin ku yuda aki aya algun kos, ta yuda, pero Laga e break even. Mientras ku bo ta sin plaka bo ta kumpra bus pa pone para. E no ta break even. Ke men bo ta kumpra 30 bus, mitad di nan bo ta laga para paso wanneer Speed ta bisa van belt, airco, motor, bo a kumpra un bus ku no tin bentana. Un bus ku no ta adopta pa Aruba. Bentana no ta habri. E no ta traha pa Aruba. Mi ke men Jossy Motors tambe bende nan no. Ku tur respet pa Jossy Motors. Paso nos ta pone tur enfasis riba Chris Romero. Jossy Motors ba bende nos un bus cu ta sirbi. Y mi ta wara ki dia gobierno di Aruba ta spana un caso contra Jossy Motors pasobra aba bendemi un co cu un ta traha. O gobierno, atencion, Minister Ursula Arends, aba ta minister di Arubus awo. E compania ca bende e busnan aki na Arubus un tin mane un garantia, un tin un caminda cu Arubus por bay bek bisa, Chubato, ba bendemi un co cu ta sirbi. A paso ta gobierno si cu tuma tur cos anto pueblo ta keda den debe, mas debe, mas. Awor ki ta saca carta pa manda tur overheids NV, entre otro Arubus, pa corta nan salario toch 5% pa 12.6%. Dia 22 di januari Minister Presidente manda un carta pa tur web, Elmar, tur, pasobra niun no ta cortando mas, a duna instruccion pa sigui corta. Pero wak Arubus, mira con nos ta hinca tira placa, no florin, No djes placa. Millones. No depchi. Millones nos ta benta, anto mi tin miedo di bisa no. Willens en wetens cu no ta bay traha. Pasobra si bo cumpra un bus na Aruba cu ta un isla di 30 centi. Kilometer. No, 30 calor. Nos, nos, Ah, grado. 30 grado Celsius tur dia, pasobra nos ta calor. Un dia ta 29, un dia 31, pero nunca ta bira 4 grado. Nos ta calor tur dia. Ke men bo no mester a bai skol di dos piso mes pa bo sa ku bo tin kumpra un bus, bo mester kumpra un bus ku bentana. Òf si bo ta kumpra un bus sin bentana, e airco mester por karga e kalor di Aruba. Pasobra no ta un sekreto ku tur bus na kaminda nan airco ta daña. Anto ora bo ta baha bo bentana pa bo kore bentana habrí. I ta ke a kumpr'é? Mi amiga Cruz di Fofoti, ku e me e. Mi amiga Cruz yu di Hapa. Bo mester a bai djis kanan men nan Bai bisa kanan. ku bo tin kumpra. Bo mester a bai serka famia Malmberg na De Palm Tours. Pasobra De Palm Tours tin bus ku airco. Pa, no pa un aña, dekadanan. Tin problema toch? E kompania nashonal di bus di Aruba ta bai kumpra un bus ku airco no ta traha. Mi ke men, awor boso ke pa nos kere ku ta un fout boso a hasi, anto boso a kumpra 30 bus? Ami ta prueba pensa ku un kabes komersial ku mi ta suposi tin, mi ta kumpra dos bus promé tòg? Òf mi ta kumpra tres bus promé. Mi ta tèst'e, kore kuné, mira su mankament, mira si ta bon. Anto si ta bon, despues seis luna un aña mi ta bisa bon awor mi ta bai kumpra dies mas. Asina den sektor privá ta bai en todo kaso. Ami no a mira The Palm Tours of Fofoti Tours of cualkier companianan aki ranca sali cumpra un flota nobo nobo di 30 bus completo. Pasobra ta hopi placa. Pero obviamente esun ca saca e placa na Arubus unda di dje ta bin, e no tin cu worry, e no tin un balance sheet pa balansa e profit and loss, e no mester worry si Arubus gana placa ta bon, si perde placa tambe ta bon pasobra nan no ta worry, ta gobierno tin cu chica hinca placa inyecta inyecta. Y ken ta gobierno? Nos. Awe gobierno tin placa pa paga jefrou skol. Awe muchanan ta yega skol prome cu jefrou pasobra jefrounan ta cuminsa ta corta den ora. Bai bende busnan. Anto nos tin 30 bus para einan pa show. Cu ta traha paso ah no. Diesinco na cero kilometer. Nos ta cumpra coro bes. No, nos no cumpra coro bes. Nos ta bai yuda sponsor den campaña. Esey nos ta bai haci. Paga debe bieu. Paga debe bieu. Glamour ta dip dip den e compra aki. Anto Ministerio Publico bo tin cu habri bo wowo. Pasobra ayer a caba PG Bouter ta bota ta coña mi a sali bisa cu no e ta bay investiga dump. Dump. Paso nan no tin hindervergunning pa 30 aña ke men laga nan sigui kima si nan si famia Valentina y tur e famianan y banda si nan bira malo si si nan a cancer un ta nada. Dal bay dal bay ta gobierno tog. Me un storia aki OM esta haci tambe cu esnan ora ta coba Ku ta biba i ku tin yen hende ta traha kobando granit. Dikon nan si bo sa para pasobra tin hende vergunning? E nan si bo para nan. Dump si. Anto Laga einan bai. einan na na pa koba Einan bo ta daña medio ambiente. Da daña niun hende a muri. Niun hende a muri. Ta al contrario, trabou nan tin. Trabou bo ta forma pero mag pasobra un di hende vergunning pa para nan. Pero dum un di hende vergunning ta oké. Meneer de PG, ben je hier op vakantie of ben je hier komen werken? Laten we Denk je, denk je dat we, Even denk eerlijk je met dat we, ons. dat we stom zijn? Even eerlijk, meneer de procureur-generaal. Ben je hier komen werken of ben je een vakantieganger? Laat, laat ons eerlijk weten. Pasobra nos no ta bai zeur ku bo mas. Wee nos sa ku bo ta bin pa bo komplase gobièrnu ku tur kos. Ta oké, ta oké, er nos sa tambe. Bo ta komprendé? Pasobra mi no por imaginá ku bo linial A bira krom. ta krom. Awel, meneer de PG, ya ku bo no ta bai investigá dump, ku ta oké pa gobièrnu keda kima dump, anto Buena Vista, Parkietenbos, Bukutiweg tur ta bai bou huma, ta oké, ta oké pa pa hustisia. Por ta bo ke chèk akinan na Arubus. Minister Ursell Arends mi ta kier porque bai den historia ku e fraude aki riba bo kabes. Ta ora bo pone un, bo a bisa nos den enfoke ku bo ta bai hasi un onderzoek den Arubus. En todo kaso mira desishonnan ku wòrdu tumá, aspektonan finansiero, unda e plaka bai, etc. Pura si, Minister Arends. Pasobra den gobernashon, un konseho, Minister Arends, den gobernashon dianan ta pasa mal lihé. Un será i un habrí di wowo kuater aña bai i bo no hasi nada. Ke men move lihé pasobra e koi Arubus ki ta bai bira un problema. Aki rato Koho i Hulanda ta bai bisa bo Aruba no ta bai haña plaka pa Arubus ni pa niun di e instansianan aki ku ta pèrdè plaka. Zòrg pa nan ta self-sufficient. Awor kon e ta bai bira self-sufficient si e minister promé ku bo òf e ministernan promé ku bo a kumpra 30 bus ku bo tin ku paga pa e loan, pasobra mi no ta kere ta cash bo sa kumpr'é, bo sa fia plaka pa pag'é i gobièrnu para garantia pa e loan ei. Pa un bus ku no ta riba kaminda. Anto di 2019 di diesinco para cero kil cero kilometro para y Para. den ta caba na nada. Ta normal. Ta bayendo tres aña no. Ta bayendo tres aña bus ta para por nada. Awo minister Arends ki ora bo ta cay aden? Ki ora integridad ta hunga un rol? Ki ora bo ta bay bisa bon ken a cumpra e bus ki? Awo un cota cu bo a cumpra e bus. Sea cu ta Arubus a haci un acto di corupcion interno. Of e kompania a bende Arubus un seis pun nuebe. Tur dos bo tin ku hasi un onderzoek. Ta di Anto destaho? Bo tin ku bai tras di kompania. Pasobra bo a bendem un bus, bo a bin kore na Aruba. Bo no a bin bendem un bus pa para den garashi. A nos a tende di di kompra di bus ora ke ta kumprá kawa. Nos no tende niun dia ku ta tin destaho. Ya. Mesun wega a wòrdu hungá tambe na Selimar. A kumpra trùk, ménos ku trùknan ta bon bon. Si e trùknan di Selimar no ta sirbi, bo mester a deshasí di nan. Awor tur ta pará. Bo pone un yabi, tjumamamamamam, brum, na start. Bon bon pa subi kaya. Anto bon po, bon po, awor e bus ta pará. Tambe tin un par di aña pará i nanan ta kaba na nada. Ta normal e konan aki ami ta yama nan fabornan ku nan ta hasi i Esun di Arubus aki ruman ta bisa bo esaki ta un payback completo cu nan a haci na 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 un sponsor y ami ningun dia a tende di ningun destaho cu tabata tin ningun probablemente mi hunga wega awo probablemente nan ta bin hunga e wega awo cu nan a kies Tres prijs, anto esaki tabata e mihó prijs, anto esei ta esun ku nan a bai kuné. Pues esaki ta informashonnan ku nos kier a trese pa bosnan awe rònt di e asuntu di diesinku bus di Arubus para aiden. E otronan ku na kon tin di nan ku brek por faya. Brek ta kaba, laga ko, i multiple problema. Esaki ta un kompra, kaminda ta bisa ki bo ta kumpra, bo a kumpra pushi den sako, ta kangreu den sako. Por ba cumpra un cos cu no ta sirbi. Pero e loke cu ta ansha mi, cu si bo ta cumpr'e cu bo placa, cu bo sodó, cu cu bo tur cos, no ta problema. Mañan Speed Andrade bai cumpra un auto cu su cen, cu su co, e auto resulta malo. Tambe ta sufri. Nan ta bis'e eigen schuld, dikke bult. Ta como cumpra un auto sin check. Normalmente bo ta pasa tres agencia, wak cua ta miho, miho prijs, check e marca, bai riba Google, bo haci. Pero ora bo kumpr'é ku plaka i pueblo, ku plaka ku no ta di bo ruman. Pa hasi fabor na hende. Pa bai hasi fabor na hende, el tiro le salió por la culata. Anto e direktor di Arubus ku kumpr'é, mester wak boso bon. Mester wak boso bon, pasobra boso ta ketu. Bo ta muchu kos ta pasa na Arubus. Promé, mi sa kuando 100,000 florin a disparsé den un transfer, a bin end up te na China. Despues nos a bin parti plaka bek. A bin un parti bek. Parti nos a pèrdè. Tur hende keda manera nada un pasa, ruman. Den sektor privá kabesnan lo a lora ey. Paso dikon nan hòrta plaka otro kaminda, dikon ta nèt i nan. Awor ta kumpra bus kon ta sirbi. Anto bo sa ku tempu ku e direktornan tabata na bida, m'a papia ku señor Kiperi i m'a papia ku señor Theo Cruz, ok? M'a papia ku tur dos tempu nan ta na bida. Promé ku un, m'a papia ku un, despues e otro tuma over, etsetera. I tur dos semper a gaba mi ku kada bia ku nan kumpra un bus nobo, ku e mihó bus i ku mi ke sa ainda tin ta kore, por ta kualke shofèr di bus por manda mi, di di Arubus, kualke trahadó por manda mi un whatsapp ora ki bisa mi Speed ainda ta kore. Mi ta kore nòmber si ta si ta si ta Wingtong o ta Kondong o ta kon yama e e e bus chines nei. Mi ta. Ramoli komo nan to? Mi ta kòrda ta hopi aña pasá Segun mi ta ruman. minister Ramoli. Segun mi minister Ramoli. Por ta nan por bisa mi ki aña nan a kumpra e bus nei i te na ultimo dos direkteur ku awe no ten mas den felis memoria tur dos a bisa mi ku esei ta e mihó kompra i mihó preis i mihó resultado. Mi ta kòrda ta Wunling o ta Wintong o ta Kondong, mi sa kon yama e bus. E ultimo sigur ke no ta ruman. Esei bo pushe memey. Mi ta sigur ku no tin un marka. Por ta, ah, Yuntong. Sí, bo ta serka, bo tabata kayente, bo tabata kayente. Kayente, kayente. Kayente, kayente. E tabata, ok. Awor mi bisa mi kinan, ora ku puntra e direkteur di kon a bestel dje sinku bus, Pa handicap e ta bisa ku nan a firma e no sa nada. Dus awor nan ta pega ku diesinku bus pa handicap, siendo ta tres mester a kumpra i no diesinku. E busnan aki no ta adapta pa pasahero. No tin ningun destaho, suppose un di e konseheronan tabata tin un deal kla kaba pa kumpra Yunton. E bus ku m'a bisa bo awor ku a resulta e miho. E bus chinesnan ku e deal tabata kasi kla pa 30 bus i nos lo haya un Un wash rack regalo ke men nan a regalá nos asta un kos pa laba e busnan dor di e kompania chines. Di un dia pa otro, aparentemente Edison Briesen a bypass tur i bai Jossy Motors i pasobra ta kompania lokal anto mester sostené kompania lokal. Masha bunita sponsor. Anto. I di bo mesa, i den e proseso tambe, bo a mira ki outo e flota di Kokolishi ta tambe. Ke men Yun Tong, i di e tempu ei ta direktor señor Frank Kiperi me? Kiperi mi ta kòrda su fam Sí, Frank Kiperi. Frankie. Den felis, den felis memoria, Frank Kiperi, den felis memoria, ta esun ku e tempu ei tabata na kabes di Arubus i el a bisa, i el a bisa mi esaki ta e mihó bus ku nan yei kumpra. Despues mi a papia ku Theo Cruz den felis memoria tambe ku resien a fayesé. I ku tambe bisa mi e mesun kos. I awor mi ta bisa bo mas leu. Dia ku mi a bai Colombia ku mi a topa Shon Romeo Santos di Aruba, Creso Mero, ku mi a entrevist'é na El Dorado Airport na Colombia, na Bogotá. Bogotá. El a bisa mi ku e busnan aki kada un a sali 100,000 dòler mas barata. Ami ta wonder ta kuantu bo un bus anto, pasobra ta 100,000 dòler ta por nada el ainan. Mas barata ku esunnan ku Otmar a kumpra. Ke men i i den pasado, tempu ke tabata den oposishon, pasobra tur e grabashonnan ta ei, no? El a bisa tambe ku e mester investigá pasobra asta e mekániko di Arubus a bisa ku e busnan ku nan a bai mira na México ku Otmar a trese, no ta e mesun bus ku a yega Aruba. E ora ei mi ta pone mi mes, e ora e ora e ora ei abo krese tempu ei a bira moli moli, ruman. Ba bira moli moli pasobra ora bo a sinta ku Otmar aparentemente el a molia bo i bo no hasi nada pa investigá. E tempu ayá ku a kumpra bus, e tempu ayá a kumpra bus, a kumpra un marka di bus via un agensia na Miami. Atenshon Ministerio Públiko, a kumpra bus di Arubus via un agensia di na Miami. Y despues cu e busnan a yega Aruba pa Arubus a yega un pick-up preto, si ta Dodge, grandi, caro ni, manda pa Aruba pa e mesun agencia ey. Ke casualidad, no? Ke casualidad. E agencia ta bende, bera. Ta bende bus, ta bende auto, pero ke casualidad cu e mesun agencia cu a bende Arubus bus a manda pick-up preto tambe Aruba. Meneer de procureur-generaal, oren open hè, goed luisteren. So ultima ultimamente bo ta tumando un poko desishon masha straño. Masha straño. Laga nos laga nos ketu bai duna bo benefisio di duda. Ministerio Públiko no a bin Aruba pa hasi leuk, PG bo no a bin Aruba pa hasi leuk pa sera amistat, pa bai bebe biña ku niun hende. Bo a bin pa tene tur hende stret, recht en in Nederlands zeggen ze kaarsrecht. P'esei bo ta hustisia, p'esei bo ta fiskal, p'esei bo ta prokuror-general. E intenshon no ta pa hende gusta bo. Ora hopi hende gusta bo komo fiskal e ora ke men bon ta bon. E ora ke men bon ta un bon. Paso tur hende gusta bo. Mester tin hende ku no gusta bo. Kere mi. Paso ta p'esei bo ta ei, pa nan no gusta bo. Nan no ta paga bo pa bo bin sera amistat ki nan saka potret ku minister. Kaminda ku e pueblo bibando na dump, rònt di dump. Nan si ta ku sigui biba, pasobra hustisia ta bisa, No, mi ta bira mi kara, mi ta duna gobièrnu te fin di aña, anto otro aña mi ta bai chèk. Men, si bo traha e aña aki sin un hinderwet, un hindervergunning, e no ta strafbaar. Pero fin di aña PG ta bai chèk di nobo, anto si otro aña, na binti 23, si ainda no tin hindervergunning, e ora si ta bira strafbaar. Meneer de PG. Hallo. Anos no a bai universidad di Aruba studia ley. Pero nos tin common sense si. Segun mi bos no a studia ley, pero boso no tin caya. Boso no tin common sense. Boso no tin logica. Paso si algo ta strafbaar awe, e ta strafbaar mañan, otro siman, otro aña y aki dies aña e ta keda mesun hecho castigabel. Na Aruba no. Bayendo bek na Arubus, nos a spera ku bin un solushon pronto, paso ta nos plaka ruman. Den e temponan aki, gobièrnu ta riba un racha pa kòrta den salario di hende, kòrta den presupuesto. Na defensa di gobièrnu, nan no tin opshon, paso nan a bai fia plaka di Hulanda. Na defensa di gobièrnu, nan no tin otro opshon unda otro bai fia tampoko, pasobra e situashon na Aruba ta asina malo ku niun banko, ni na Aruba ni internashonalmente, lo no fia Aruba plaka pasobra e chèns pa paga bèk ta limitá. Ke men e úniko ku lo a fia nos, pa kolmo, sin interes, ke men loke bo fia bo ta paga bèk, ta gobièrnu di Hulanda. Pero, i e tin plaka pa fia tambe. E no, e no mester bai fia fia otro kaminda, e tin sufisiente. Pero el a pone kondishon. Ante e kondishon di nos a bai di akuerdo kuné. Por ehèmpel, gobièrnu di Hulanda no a bisa Aruba bo tin ku kòrta ku 12.6 por siento di tur ámtenar. Gobièrnu di Hulanda a bisa bo mester kòrta tantu por siento di bo aparato gubernamental, di bo gasto. Kon bo ta kòrt'é, ta minister presidente a disidí. E hulandes di, Het komt van de, of van de lengte of van de breedte. Pero abo ta disidí. Por ta bo tin ku manda 1500 ámtenar kas. Bo a preferá no. Mi ta bai kòrta 12.6 di tur hende. Esun ku ta traha bon, esun ku ta traha ménos bon, tur. Ta bo desishon. Hulanda no a bisa esei. Hulanda a bisa bo kòrta bo gastu di operashon di di ámte di personeel. Pero pa bo no manda hende kas, bo a parti e doló riba henter aparato gubernamental. Ku, mi ta bolbe bisa, na defensa di gobièrnu, aunke nos no ta ei pa defendé gobièrnu, pero na defensa di gobièrnu no tin otro opshon. Pasobra abo no bai fia gobièrnu un biyon florin tampoko. Kisas bo no tine tampoko, pero si bo ta tine men bo no fia gobièrnu. Awe Hulanda si hasié. Anto bo a bin kondishon pa Hulanda garantisá ku nos por paga bèk. Pasobra si Hulanda fia nos un biyon bou di e sirkunstansianan i bou di e maneho aktual di e gobièrnu aktual, Hulanda sa nos no por paga bèk tampoko. Pasobra nos no tin forma ni pa paga salario na Aruba. Kòrda bo bai paga bèk. Ke men awor a bin kondishon i gobièrnu ta kanando ku un machete ta kòrta, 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 kòrta i e ta bai hasi doló. E ta bai hasi doló. Ta p'esei nos a bisa den kampaña i ta p'esei nos a bisa despues di elekshon. Pa nos aki den awoki niun partido pa goberná Aruba. E retonan ta muchu grandi. Tabata semper mihó i segun mi ta Miguel Manzur a bin ku e proposishon ei, mi ta simpatisá kuné tambe, nombra un gobièrnu nashonal ku tur partido ku a haña voto i a haña asiento den parlamento. Nombra un gobièrnu nashonal, anto laga nan tur huntu nombra un zakenkabinet pa hasi opruiming loke mester hasi kumpli ku Hulanda. Kita hende for trabou, reformá belasting, kambia nos sistema, kambia gobièrnu, kambia Aruba. Sin ku avp ta kulpa mep, sin ku mep ta kulpa avp, pasobra nos ta hasié huntu, nos tur ta sali bisa, ey rumannan, Esun a hasi fout mas ku e otro, esun a hasi mihó ku e otro, mas malu ku otro. Nos tur ta asumí responsabilidat huntu i huntu nos ta bai karga e pais aki bèk. Pero no! No, nan ta ke tòg. Nan ta ke pa nan ta bai forma gobièrnu. Promé ku nan kier a bai hasi e ronda di formashon ya rais ku mep ta kla kaba. Awel ta bon anto no ruman. Awel awor goberná. No bin yora awor bisa oh bo Hulanda un tami. Un show. E ko ku Minister Presidente a bisa ku ta mañan ta Hulanda ta disidí ta un show. Mira, Hulanda duna bo tres kuater ko pa bo kumpli kuné. Bo no kumpli ku niun. Anto bo ta pone riba ròl di di Rijksministerraad mañan pa Hulanda kontestá bo ku e ta bai kita 12.6. Bo sa masha bon ken ta bai kit'é, señora. En kit'é pa Kòrsou, en kit'é pa Sint Maarten. E ta kit'é pa Aruba so? Mi ke men, no tuma nos pueblo hasi. No bin hunga politik barata. Bo no a kumpli. Pero bo tabata sa ku lo bo no por kumpli tampoko, pero bo a firma e akuerdo na novèmber si. Anto beyendo bèk, esei ta loke mi ta purba splika, na defensa di gobièrnu, ta tin kos ku nan no ta den nan man. Pandemia no ta den nan man. E kòrtamentu no ta den nan man. E pagamentu bèk na Hulanda no ta den nan man. E echo ku Hulanda ta bisa si bo no kumpli mi no ta na bo sèn. Mi no, Hulanda no a duna nos sèn último kuartal. Hulanda no a duna nos e promé kuartal. Ke menta dos kuartal kaba nos ta drei den road. Ekonomia bai un tiki mihó, nos tin mihó entrada, pero nos no ta kumpliendo ku tur loke nos tin ku kumpli kuné. I ta bai yega un momento den di tres kuartal, di dos kuartal awor di aña aki, ku nos ta bai bòks. Pa nos no bòks, nos tin ku bai kumpli ku Hulanda. Antes ei ke men gobièrnu mester bin bèk, bisa, ey, manera kuminsá awor, web, Elmar, Seitar, mira aki, kòrta salario di bo trahadornan. Kòrta nan. Bai bèk den gobièrnu. Kòrta salario di trahadónan. Kita 12.6 i traha 100%. Bai korte kontra su mesun ámtenarnan. Tur kos gobièrnu tin ku hasi ku ta impopular polítikamente, paso e no tin choice. Awel te einan mi defensa pa gobièrnu yega. Awor ta bin mi krítika. Pero awor ku bo ta bai kòrta den salario di pueblo, awor ku bo ta bai den mi kartera, awor ami por bisa bo si, bon bo abusá ruman. Anto e ora bo no por tin 300 kordinador ta kana rònt den Kokolishi. E ora bo no por tin e fiesta ku bo ta hasiendo, e ora bo no tin e fiesta na Arubus, kaminda bo ta kumpra 30 bus laga 15 pará. Na Selimar bo ta kumpra trùk nobo. Kòrda bon, Selimar tin trùk no, Speed no splika e kompleto no. Selimar tin trùk. Nan ta bai lease trùk. Nobo nobo. Awor nan tin truck hey lease ku nan mester paga p'e, ku no tin plaka pa paga p'e. Anto nan tin e trucknan relativamente nobo para den kurá di cable TV, ex cable TV di Setar. Kapitaalbederving, kapitaalvernietiging. Pero niun hende ta hasi nada. Pero antes kos ta bon, por ta tur hende ta bisa, ah no, ya por pasa. Pero awoki ku bo ta bai drenta, ku bo ta bai kita hende for trabou, ku bo ta bai kòrta salario di hende, Pueblo ta mas critico y nos tambe lo ta pa ta critico. Pa zorg cu mientras e gobierno ta coba den bo cartera, cu nos ta sigur cu nan ta bezig ta hibando un maneho cauteloso, un maneho di spaar, un maneho di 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 baha gasto. No mas cu awe, un rato pasa, nan ta bisa mi e departamento di PR di gobierno a bestel 100,000 dollar na camara di graba cu saca potret cu tuco pa haci PR pa gobierno. 100,000 dollar, siendo cu na inicio di gobierno a cumpra cabo. Awor, pa casualidad, e compania cu nan bay cumpra e aparatonan cerca dje, ta un fotografo di famia di Minister President, cu ta saca portret di bruid, cu ta saca portret di yu, cu ta traha den cocolishi. Esey ta ok? Tin tres oferta? Tin tres oferta? E kompania ki ta konosí pa kumpra ekipo afó ta paga belasting riba nan. E ta ok, gobièrnu, esei ta prioridat di gobièrnu awor. Bisa bo kòrta bo salario pero ami ta kumpra 100,000 dòler na kamara pa Luis Luna saka potrèt. Kiko boso ta bezig kuné? Kiko? Ke men, esaki ta dolornan ku tin i nos ta bay sigui eksponé nan. Nos ta bay sigui eksponé nan tur dia pa pueblo sa. Awor no bin bisa ku, ah no, nos ta kri, nos ta, nos ta negativo. Nos ta negativo, nos ta realístiko. Nos ta realístiko pasobra nos ta bisa bo awor ku nos ta defendé gobièrnu riba algun kos ku nan no por yuda ku bin pandemia, ku no por yuda ku ku dor di pandemia turismo a kai, ku hotèlnan manda tur hende kas, ku nan mester a duna fase, nan mester a duna salario subsidi. Ke ta mihó kos? E tabata e úniko opshon ku ta tin e momento ei. I si esei ta krítika, awèl nos tin ku defendé gobièrnunan. Pero tanten ku nos tin ku paga bèk awor, tanten ku nos tin ku bin bei bèk. Nos no ta bai para man krusá mira bo ta abusá di plaka. Mira bo ta sigui tuma mas hende. Mira bo ta pone ocho miyon florin pa tuma trahadó èkstra den binti binti un. Ku awor ki bo ke tuma den binti binti dos. Hulanda ta bisa bo no tum'é, kite fe presupuesto. Bo ta push'é tòg. Awor ta ku ki kara bo ta warda mañan pa Rijksministerraad kontestá bo? Bo sa ku bo no a kumpli. No solamente bo no a kumpli, bo a hasi pió di loke nan a bisa bo. Anto bo ta bisa tur hende, no, mi sa warda mañan ki Rijksministerraad ta disidí. Ta meskos ku bo a haña dri riba bo rapòrt na skol, anto bo ta bisa bo mama, No, mi no sa si mi ta bai over, mi ta warda e último dia, dia di e rapòrt uitreiken, ma mi sa si mi ta bai over. Ruman, bo tin un dri ku un vier riba bo rapòrt, bo no ta bai over nunka di bo bida. Ke men, nos ta, nos ta, nos ta gañando nos mes, i mi ta sinti ku di eyfo tin par di hende ta manera bati man tambe, ta manera vòlg gobièrnu ku yen astusia pa wak kiko ta pasa mañan. Bo mester ta José Feliciano pa bo wak. Bo tin wowo toch? Gilbert Weber papia di bril ciego. Bo no mester hunga bril ciego. Nos tur por mira ki ta pasando kinan. I nos tur por mira kiko ta bai pasa den e siguiente dianan ki tambe. Pasobra ta dianan di hopi reto. Tin hopi mas reto pa bin i pa un of otro motibo gobierno no ta drechando esei tampoco. Awor aki Femain ta trempa cuminsa un reunion di lem. Ma tende, ma tende, tin un guy, tin un minister ta dje ora ta. Zundra no. Wau, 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 wau. E ta blaf so, e di amo nos dianan ta conta, dianan ta conta riba bo lomba, ruman, riba bo lomba. Ruman, Einan nos dianan ta conta. bo dianan tabata conta te bo bay cera caba. Aki banda no. Ariba op je rug, minister Endy Croes, riba bo lomba. Ki banda. Si bo no a ripará bon, nos no tin miedu ni di bo, ni di bo ruman, ni bo famia, niun hende. Pasobra bosnan a desgrasiá e pais ki. Bosnan a letterlijk, p'esei bo a wòrdu kondená. Bo sa pakí bo a wòrdu Ruman, kondená. laga mi sa un kos, Endy Croes, blaf kuantu ku bo ke, ladra kuantu ku bo ke, i laga mi bisa bo un kos den bo kara. E loto ku bo a desgrasiá ei, Ni banco local tabata kier a tum'é. Mi ta ripití esaki pa bo tende, chubato, gai ku ta rancha na tur kas pasobra abo por gaba den parlamento ku bo tin shete yu ku tres mohé den bo matrimonio anto niun hende por bisa bo nada. Rebahando bo kasá, esta un bèrgwensa bo ta. Ata bo potret pa bo aki, ey. Blaf, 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 blaf na parlamento kuantu ku bo ke, no sinti miedu di bo. Biba lekker bo ta. Bo no ta ni meresé di ta ministro. Bo no meresé di ta minister. Ya? Esaki ta Endy Croes Aruba ku a desgrasiá e loteria di Aruba. Desgrasiá! Ruman a strika miyones. Famia! Nan a habri kompania riba nòmber di tur famia. Nòmber di mama den felis memoria, ariba nòmber di di ken nan a habri 100,000 kompania pa nan strika e plaka. Nan sa ni kon ta tene un shòbel den nan man pa nan a habri kontratista si. Ke men, esei ta Endy Croes. Bo ministro di deporte ku awor ki ta demandando pa haya tres miyon via loto, pero ainda no por acomoda tur hende, p'esei nan ta pidi pa seponer e zak un luna mas, etc. Pa asina nan por tin tur nan hende, nan satelitenan poni na lugarnan adecua pa nan por kopa. So, mi a komprende ku aparentemente nan mester kambia, hasi nan kambionan pa move abogado ku tin, pa nan haya abogado ku nan kier, pa asina nan por haya tur kos na nan smak. Pe e riu kore segun nan e koriente ku nan kier. Asina, pa nan desviá e awa di e riu manera ku nan ta deseá. Esei te. Anto esei ta Endy Croes i nannan ku aparentemente den parlamento tabata blaf mahos awor ei ora ku e tabata trese su su Pasobra e no disertashon. kier pa nos bisa bo ku E bèrdat. e bèrdat. Ke tin Un un kaso den banko korte. di Canada mester a bin salba Aruba su loteria. Anto awor bo ta rabia ku e banko. Si e banco di Canada, no un banco, e ta e ta un compania cu ta print E ta mas cu placa di banco. banco, placa moneda di paisnan. Paisnan. Awo si Canadian banknote no a bin Aruba, Lotto lo bay bancarota. Niun Paso hende kier a aba gamble. aba manda bancarota. Abo. Anto awo Evelyn ta duna abo Lotto pa deporte atrobe. Ta bisa. Awo bo ke pa nos keda Raton keto cuida keshi. cu abo tin un caso den corte dos di februari. I bo no a kabi akomodá bo hendenan, bo a kore laga Anthony Ruiz bai ku es bisa, Ah, por fabor kambia pa tres di mart, kambia duna mi un luna mas. Kaminda ku Minister Presidente a bisa ku bo no tin ningun kaso kontra Lotto i ku bo no ta den un situashon di konflikto di interes. Evelyn, Mi ta spera ku Coho, mi ta spera ku CFT, pasobra nos tin speransa den Evelyn Wever-Croes mas. Mi ta spera ku Hulanda por mira E zoichi ku nos mes ta kometiendo i nos mes ta trahando na Aruba aki di gobernashon. Pasobra ta inkreibel kiko tur ta pasando n'e momentonan aki. Ta un bèrgwensa. Aki esaki ta papia. Zundra zundra. Por e pone wak tene rato. Tene Gambi aki. Gambi bo ta rabia ke pasa aki? Juice ke pasa aki? Anto Andy si ta bani dje. Ta ke pasa aki? Mi colega Geoffrey Wever nos conoce como un abogado briyante cu su su instinto, pasion pa desaroyo economico y den den balance cu cu e cartera di desaroyo sostenibel y comunicacion. Señor Presidente, mi ta kere cu e ta e persona yama perfecto pa asumi encargo pa e desaroyo economico di nos pais, complementando e gran tarea cu mi colega Minister di Turismo y Salud, colega Dangui Oduber. Señor Presidente, turismo, turismo tau ta bay tremendamente. Y si bo weita, y si mi mag bisa, señor Presidente, hende ta pensa, bon, bo ta campañando pa Dangui. Mi ta campaña pa mi colega, pa tur mi coleganan, señor Presidente. Pasobra si bo weita, y, y, y colega Ursel tambe cu ta bini di sector turistico, nan por bisa bo, december aña pasa, saliendo for di e pandemia, tabata un tremendo luna di turismo. Ke men kiko esey ta bisa bo? E ta indicador di su esfuerzonan pa nos recuperacion turistico, nos recuperacion economico, e recuperacion di nos pais tuma lugar. Señor Presidente, Awor, huntu kuné, mi kolega, amiga stimá, nos Minister di Finansas i Kultura, kultura ta su kurason, pero obviamente su sentido di rektitut i formashon ta dun'é e, nan ta bisa, e kapasidat, pero tambe e disiplina i e sentido di rektitut pa asumí enkargo pa e finansas públiko di nos pais pa nos por bai res pa nos a rescata Aruba so ya caba la cuminsa hacié ora cu nos a tuma encargo na 2017 kel a hereda e debenan astronomico desastroso di gobierno di avp y awor aki cu e tareanan di atende cu Hulanda mi ta sigur cu gobierno di Hulanda ta mira den nos colega ministro di finanzas e persona corecto cu cual Ay Dios, ay Dios. Stofzuiger ta papia di nan. Lembe lembe. Bo a scucha Glemmer ta papia, anto den banda Andy ta koba na nishi. Ay no bo. Glemmer ta gaba su meun colega. Nan tin miho, nan tin e miho gobierno di mundo. Solamente pueblo ta rabia cu nan. Eh, miho gobierno, el a gaba tur. Pero El a ba wak cu el a gaba dusi dusi? Eh, Si ta dico si, dusi si, dusi tremendo. si ta asina bo ta gaba Glemmer. Ba horta e fimi tambe. La ke para ruman. E di cultura ta su pasion, su curason. Claro, si esey ta haciendo, ta haciendo nada di finanzas. Pero ya, eh, nos a bay un rato pa bay un idea, pasobra di un reunion di LEM caminda cu mester legalisa e diferente carteranan di e diferente ministernan. Pasobra e ministernan aki mayoria di nan ta ilegal bezig. Den sentido di nan no tin e cartera cu nan ta bisa cu nan tin. Por ehempel, te ainda Rakochon ta minister di Husticia y di Dimas. E no tin social. Social ta cay bo Glenba Cruz ainda, pasobra e lem no a pasa. Nos nan ta purba pas'e awo y awe den parlamento y manera bo ta ripara e ta bay en bes cu nan bisa kico nan ta bay haci, Andy Cruz a bin pa bringa cu Patrick cu Speed. Ruman, anos no ta parlamentario. Nos no mester voto. Pero si bo ke midi voto cu nos, e mil voto kensnan cu bo tin, tin mas hende mirando nos awor aki cu a vota pa bo. Y nos tin 145 mil likes y followers. Bo tin un bista, Andy. Ke men, ora bo bringa cu nos, bo sa cu ken bo ta bringando. Pasobra segun mi bo ta manda tira mokete pa loko asina kinan bo no ta raka niun hende brother. Pasobra anos bo no ta yega. Pasobra nos ta wak hopi abou ya, nos ta mira Glen, nos ta mira Andy, nos ta mira ata Edmond ya ta swing. Asina nos ta mira bo ruman. Ke men no no purba buska un guera ku nos. Pasobra bo no ta bai logra. I nos no ta bai stòp di kritiká bo tampoko. Pasobra bo no ta sirbi pa nada. Pasobra bo no ta sirbi pa nada. Bo ta e joke di e gobièrnu aki. Un ministro di enseñansa ku no sa nada di enseñansa. I niun hende no tuma bo na serio. Pasobra bo tabata un eks akusado, un eks preso. Bo wòrdu será pa ladron den loto. No ta nos a será bo, ta Landsrecherche a será bo. E potrèt ei no ta nos a trah'é. Nos a sak'é. Nos a sak'é. Nos a saka potrèt di tur ladron, nos a saka di bo tambe. Awor ku bo no ta gusta, pasobra ta hopi aña pasá, kon bo por a bira minister? Anto awor tur hende ku a na bo benefisio di duda a bisa, No, laga Andy Cruz bira minister, bo sa por ta, bo sa, bo sa, bèrdat, bèrdat, laga mi defendé Andy. Hopi hende a pensa ku pió ku Rudy Lampe e no por bira. Awel Andy a demostrá lo kontrario. El a demostrá ku e por hasié pió ku Rudy Lampe. Anto e hendenan ku a duna bo un tiki benefisio di duda ora nan hiba nan yu skol ayera, awe ku nan ripará ku enseñansa ta na wèrki. Un sa ki ora skol ta kuminsá, un sa ki ora skol ta kaba. Jefrou ta rabia, maestronan ta rabia, alumnonan ta disgustá, mayornan ta disgustá. Bo a skucha Andy bisa algu? Andy ta ketu pasobra e no sa kiko pa papia. E ta bezig ku su pleidoi di loto pa No, tres ta miyon. koriendo den mondi ta buskando e barko di libertat. Andy si bo Andy si bo mester e barko di libertat ta mi bisiña tabata maneh'é no. Bini na Santa Elena straat bo ta haña sa full e story di barko di libertat. Bo di no ta bai kore den mondi bai buska barko di libertat. No bai buska e barko di libertat. Pasobra e barko di libertat a hasi su trabou den añanan setenta. Na binti 21 bo bai kore rond ku barko di libertat bo no ta trese plaka riba mesa di niun hende ni kuminda ni trabou pa e pueblo aki. E koning a traha e temp ayá. Por ta hubo lantu defuntunan ku tempu tabata kere den barku Libertad ku ya un ta ei mas awe. Pasobra e libertad ku e barku ei a representá den añanan setenta i ochenta. No ta ei mas. Bo prima Evelyn a entreg'é bèk na Hulanda, anto ku interes. Pasobra awoki no solamente nos a kai pa Hulanda, awoki nos ta na rudia pa Hulanda. Na rudia, danki na boso maneho. Pero boso ke bin hunga ku inteligensia dje pueblo kada biaha ku boso lokura. I ora nos para bosnan, bos ta rabia ku nos. Awo, laga mi bisa bo, si pa un sekonde bosnan a kere ku nos no ta drumi anochi, hermano, mi tin notisia pa bo, nos ta drumi bon. Awo, mainta, bo sa ki ora Drumi dushi tambe. Bo sa ki ora malanta we? Bo no ta kere. Ta ami ta un hau di biaha durante marduga. Bo sa ki ora malanta we? No ta koe bisa, pero e ta bèrdat. Shete ora i bintikuater. Ta un ora ku probablemente lo mester sta foka riba kaya, pero mas spierta we. Shete ora i binticuater, Andy. E curpa ta cansa no. Bo a comondé? Ami si mi weker a ring cinco ora i diescinco di marduga. Pasobra mi a primintí un prima cu mi ta bay cana cune cuarto pa seis di omeinte. I bo a logra? Pero ora i mi a lanta net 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 pa mi manda un app bis'é Dushi mi ta bay drumi un tiki mas. Nos ta cana mañan. Pero en todo caso pa nos a drumi un tiki mas. Esey ta e situacion. Papiando un rato riba. Guarda, Patrick, guarda, guarda. Dai bai, dai bai. Eigenlijk, no, biniendo bek ariba Arubus, no, mi tin mostraba un kaart aki, no. Wak, mientras ku trahadónan no por haya paña, mientras ku ta kòrta den plaka di e trahadónan di Arubus, etcetera, bo tin e busnan pará ei den, ok? Mi ta bai lesa e kaart así, pone pa mi, pa e pueblo lesa, i, ablief? No. E no ta sali. E ta sali un lek pero no wak mi wowo wak paso. Deka mi wak kon mi ta wak den den mi telefon ki. Si, esei ta mas facil ruman, pasobra ta manera laitan. Dame wak aki, dame wak aki pasobra awor mi ta wak un rato, eso si, mi ta diki, bo type e koki bon pa mi haye. Pero deka mi wak un rato, pasobra mi tene kinan no. E, mi ta bisa. Esaki te? No, esaki te tampoco. Akinan. Akinan e ta. Akinan di un tiki si. Lami lesa un rato. Lami lesa ku bosnan pa bos mes por por. Kòrda bon no, nos tin diesinku bus para akinan. Anto wak, kumprá na 2019. Un karta aki a bai dieskuater di yanüari binti 22. Ta dos siman pasá. Dos siman pasá. El a bai asta pa sindikato. Mi kere ta pa trahadónan, pero el a bai pa sindikato trahadónan. Apreciable señora Brito, e motibo cu empleadonan no a ricibi uniform nobo ta cu Arutram simplemente no tabata y no tin espacio financiero pa percura pa esaki. Manera ta conoci, Arutram ta wordo financia door di Arubus NV cu tambe su posicion financiero no ta bon. Lastimamente, ya, e, den wak nan, e. Lastimamente Arutram no por ni cubri gasto di uniform nobo manera stipula den e cao, pero asina mes Arutram ta haci su maximo esfuerzo pa empleadonan por haya uniform nobo na januari 2022. Ok. Nai? Sa, nan mester bisa mi na momento cu e Ta februari o? Nos ta februari, lo ta bon pa sa si nan haya uniform nobo. Awel, shownan, mientras cu tur e coki ta sosode, e busnan ta para ketu bai aya na e bus ta para na Arubus, djesinku bus para i nanan sero kilometro, sero sero kilometro ta kaba na nada huntu meimei di tur e santana di di bus ku nan tin pariba ya. Ke men Aruba esei ta e situashon. Ke men pa bo wak kon leu e situashon ta bai. Cu e placa di pueblo, gobierno, Gamble ta bay a bay hondra segun mi un sponsor bieu cu e debe, anto pusha busnan aki y despues nan di pa pa nos pa pa Chris no rabia ke ta stima un un avion, e haya holo jet fuel ta sita di avion caba, el a dicidi di subi avion bay te Brazil, do Brazil na Copacabana, ha Brazil, mira o jogo, o jogo do Brasil. Ah, el a bai wak un jogo do Brasil, Copa América, Copa América, o Brasil, jugando ya en Copacabana. Ainan el a bai hunga bala, bai hunga, eh, eh, bo mes sa, bai wak e muchanan ta hunga riba beach nanan, den nan paña cortico cu, segun Patrick a men, e, e, e tela ta, no a yega. Schaars. E tela tabata schaars den nan curpa. Anto el a bai keiro. Di mas hende a bai kuné. Mi amigo Edison Briesen tambe a bai. Ex minister Eddie Briesen tambe a bai. Awor Edison, nan ke men ku tabo ora ke kos tabata kla ku Yuntong, nan abo disidí di ranke ko bai push'é den stoma di Jossy Motors, ate busnan awor pa rai nanan. Por bo neshe sinku bus kore, bo tin ku bai adaptá puli, kambia fan belt, ko pa e airco por traha manera mester ta, pa e por kore riba kareteran di Aruba, pasobra e loke nan a kumpra ta Hasta busnan cu ta gumi dirigi ariba muchanan handicap of hendenan handicap pasobra no tin stoel suficiente pa hendenan pasahero sinta. Esta un berguensa brother. Esta un berguensa. Anto ken ta para responsabel pa esaki? Un Chris Romero cu tabata grita cu bos grandi contra Otmar pasobra el a cumpra bus Placa straño, e busnan ku e mecaniconan a bis'é ku no ta esun ku nan a mira a yega Aruba. Bo mes a bai wak bus kumprá sin destaho. Placa na grandi, awor bo ta mira ku ki autonan tur ta kore. Saka bo som ruman, saka bo som. Mientras tanto pueblo ta sufriendo pasobra i Arubus sufriendo sin placa pasobra e busnan tur ta pará den kura i nanan ta koi spena ra, kome koi kasi araña? Kasi araña. Awel, esei ta e situashon. Pero laga mi kontinuá ku mas informashon, Aruba. Kaminda ku mi kier a bisa bo tambe ku kampion ta warda bo ku su saki konofé, su saki mulato. I tambe e ta warda bo ku su banana, su drigidèk fresko fresko kabi drenta i awakati tambe ta warda riba bo. Sende e mikrofon un rato aki nan. Djis un rato, esaki. Nos tin un koki nan ta pasando aki, Kiko ta ruman. pasa aki, ruman? Segun mi nan a kohe e auto ku e maniak. Gana! Nos Dame tei, check nos tei, dat. nos tei, nos tei. Ey ruman, nos a tur camina ruman. A nos tambe tin shen mil dollar na ekipo, pero no, no di Evelyn si. Atencion mi coleganan, segun mi nos ta live un caminda, m'a mira hende para man na auto, polis para nan tras y aparentemente polis a yega. No, nan ta pendiente, bo mira un con un rato Nos ta ahí. bai switch djis aki pa bo mira Nos ta e bai switch un muchacho. djis ke men keda pendiente pa e E persona ku nan ta sospecha di ta e Sospechoso. pedofil ku ta koriendo rond sakando su kos pa Ofresé muchanan plaka pa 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 I subi den saka auto su kuné. kos tambe. I saka su kos delikado pa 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 mustra e muchanan. Ya, alerta ban di skol. Polis ta den akshon. 24 ora presente tur momento tambe. I unda nan haya we? Kua skol? Pariba o pabou? Na Paradijswijk nan ta bisando aki. Awel e prepará. Bo a bisa bo ke kastigo ku bo tin ta ora nos eksponé bo. Esei ta e kastigo. Pasobra esun di hues, nan ta skonde bo, nan a traha sluis pa skonde bosonan, i nan a buska un vèn glas pretu ful será pa hiba bosonan. Bo ta haya kuminda pa mainta, kuminda mèrdia, kuminda atardi, i asta ora ku bo no ta gusta e kuminda, bo ta reklamá, awa bo a baña, pueblo ta paga, i mientras tanto bo ta bezig ta hasiendo kosnan robes. Pero mientras tanto ku nos ta pendiente pa e imágennan aki, nos ta wardando wak kiko mas por bin ariba e tema aki. Airtec, Cool Air, Boreal Brisa ta available awo airconan di 12 mil, 18 mil, 24 mil y 36 mil BTU. Curistraat 2, bin cumpra bo airco, bin busca bo airco. Airconan cu nos tin pa bo di Airtec, ya, bo mes sa, bo ta cumpra bo airco, 12 mil BTU, 975 florin. 18 mil BTU, 1475. Yama order bo Boreal Inverter awo y Randall lo trece pa bo mesora tambe. Nos ta warda bo na Airtec, unda cu Rich, Jano, Brandon of Pier, ta Pierre ta cla pa duna bo e miho servicio manera semper. Tu cas merece. E mihor airco. Tur cas merece un airco di Airtec. Asina ta, nan ta warda riba bo. Airtec e cas di Daizuki, Curiestraat dos ta warda ariba bo. Hello Laundry! Bo sa na Hello Laundry ta keda? E ta keda pariba di e rotonde di Tanki Flip. Einan, si bo no tin tempo, pasa drop bo pañanan. Nos ta laba nan y bo ta haya nan dobla nechi nechi na Hello Laundry na Tanki Flip. Nos ta laba, seca y doble pañanan y nos ta Pick up y delivery gratis! 561 7989 561 7989 Y si bo tin restaurant, anto bo mester laba e pañanan di mesa, haci cier, laba cierto pañanan cu bo ta usa den bo restaurant, yama nos, nos ta duna e servicio ey tambe. Nos ta Hello Laundry. Yama nos awe na number di telefon 561 7989 y nos ta core yega. Un seis sinku ta e number di forenses. Yama nos awo pa nos yega ora bo ta envolvi den un aksidente di trafiko pa nos dokumentá tur kos nechi nechi ku forenses un seis sinku. Smart Systems Security, Alarma i kamera di seguridat ta importante den bo kas i den bo negoshi. Pasobra pasobra abo mester cuida loke ta di bo, y nos tin e patruyenan cu ta core yega mesora ora e alarma activa y e cameranan ta graba tur cos. A to Z, Roof and Home Restorations, Problema cu dak di cas, problema cu dak di negoshi, drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, no ta problema, A to Z ta cla pa yuda bo cu bo drechamento di dak. Atco Heavy Equipment, bo mester di un truck pa lasta bo container? No ta problema. Nos t'ey pa asina yuda bo cu e truck pa lasta bo container, e chubato pa kibra edificionan bieu y bay cu tur e materialnan tambe, laga e tereno limpi limpi, ta Parti di e trabounan di Atco Heavy Equipment. Tambe mi kier a bisa bo ku Fast Delivery tin e avion ku ta hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. E úniko kompania den Karibe Hulandes ku tin un AOC komersial ku na mesun avion papucho pa hisa e karga, bo dokumentonan i partinan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ya bo sa. Tuma kontakto ku nos awe mes. Taco Bell, Taco Bell, un djista weekend pero bo no tin cu warda pa bo bay purba Taco Bell su loader burrito. Nos ta warda riba bo. Nos ta bay mesora pa e caso di e chubato cu ta saca su. Bushiri di Waterfalls Boulevard, unda cu nan a para un persona den un Hyundai Accent hatchback. Segun informe, e cabayero aki tabata den area di EBB Hato. y e tabata puntra muchanan pa drenta auto cu nele y tambe mustra e muchanan su parti intimo. Di biaha a señal'e. Shona, cu a corta aki, pero kedao pendiente pasobra nos ta bin bek. Nos ta bin bek mesora. Esey ta chubato. Nos a bis'é busca Teki, cara pa teki. nos. E ta cara aki. Paradijs. Y nan polisnan sigui su tras te ora cu nan yega na dje, nan a topa cu nele y di biaha nan a parele. Nan a por e cabayero deteni warando transportwagen bin pa asina nan bay cu e cabayero. Un bia mas e persona ki nan den pantaya ku bo ta wak t-shirt biña tabata den area di ABB Hato. Unda ku e tabata pidi pa e muchanan drenta outo ku nele. I den e proseso ei e tabata mustra e muchanan tambe su parti íntimo. I einan a bai over pa bati alarma, yama polis. Polisnan kuminsá ku un búskeda den e área di Paradijswijk. So nan señal'é ku el a bai bandanan. Nan a bin topa ku nele na rotonde di. Fantastic Garden Fantastic Garden na e rotonde riba van di Waterfalls Boulevard. E persona tabata kore un Nis un Hyundai Accent. numera bintidos sinku tres un, bintidos sinku tres un, Hyundai Accent color di oro. E momentonan aki nan ta wardando transportwagen bin pa asina bai cu e persona warda y cuminsa cu e proceso cu nel. No mientras aki bo ta wak e kabayero kabes abou a purba skonde di tur manera pa no haya su kara. Pero ya, nan a señal'é, nan a bati alarma y di biaha polisnan actua y nan a topa cu nele y nan a detene di biaha. Shownan esey ta pues imagennan cu nos ta treciendo den forma exclusivo pa pueblo di Aruba binticuater ora tambe den Enfoke ora aki pa nos informa bo tocante e chubato aki cu ta cana busca bo nieto, bo yu rond di scol pa mustr'é su parti di e delicado y ofrecé placa, Pa subi etcetera, auto. etcetera, pa subi auto. Imaginá bo, ruman. Auto glas scur. Nos a cantá bo! Nos a cantá bo. Nos a cantá bo cu nos ta bay mancá bo si nos haya bo. Ate ki awor saki ta berguensa pa bo. Si bo tin placa pa paga, shon, bo tin gasolin, bo na djes seri gasolin, lo, si ta gana bo tin, awel bo mester a bay. Bo sa no bo bay. Lo bo bai Rembrandtstraat pariba ya, lo bo hasi loke bo kier a hasi, sin ku awe bo ta kai será. Ke men, awor aki e hende bisa kita mondkapje, pero kon awor? Nos por kita Ah, nos mondkapje. por kita mondkapje. Polis. Polis meta sin mondkapje. Polis meta sin mondkapje. Pero nan ta protehé e, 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 e delinkuente, òf e pedofil, òf esun ku tin mal intenshon ku muchanan E rònt di skol. sospechoso di pedofil akinan, pasobra ban wak kiti pas'é, pero esaki ta e situashon ku ta pasando. E, e, e cabayero ki lo ta pasa diferente school. E ultimo school ta EBB Hato. A yama polis mesora bisando cu e ta e ta ofrece muchanan placa pa subi den auto cune y e ta mustra nan su curpi homber. Anto den caso aki e a yama polis a a alerta mayornan. Nos a tin un carta caba di Rosa College cu a sali poco dia ey awe. Pa e skol a alertá mayornan, bisa bisa muchanan tambe no subi outo i no papia ku hende straño. I esaki kisas un bon ko pa ora muchanan kaba skol òf mèrdia mayornan papia ku nan yunan, no ta papia ku hende straño na outo nada, niun hende bin kumindá bo, tende. Sali for skol, subi outo ku bo mama, bo tata of esun ku ta bin buska bo, bai bo kas. No keda slenter rond di skol tampoko, pasobra ta e hendenan aki ku intenshon ménos bon, mente meskino ta bin rond di skol pa buska manera pa desgrasiá yu di hende. I a kaba siman ki nos a pasa diferente kaso den korte di muchanan ku nan a malográ nan pa resto di nan bida. Tipo di hòmbernan asina ku mente meskino, mente maniátiko, anto mañan ku Dios ke nos nos no ke p'esei pa pasa ni ku nos yunan muhé ni ku nos yunan hòmber. Sa awendia ni esei no skapa mas. Ke men mayornan awe despues di skol tira bo speech na kas. Pasobra un skol sigur a manda karta awe. Esei tabata Rosa College i e karta ei tambe a yega den nos poder i nos a les'é i nos a papia riba e kaso i pam! Atei, nan a logra pone man ariba e persona aki i nan a bati alarma, nan a pone man ariba dje. Ke men bo numa hunga I i segun bo mi, bisa kaba. segun mi nos tin un ontvangstcomité ta ward'é na Wari Playa tambe. Aki rato nos por mustra bo imagen for di Wari Playa Nos tambe tin ora hendenan. yega. Pasobra akinan ta. Nos tin hende na e sitio di detenshon? I nos tin hende na Wari Playa. Asina nos koleganan ta pendiente pa laga nos sa. Ora yega. Asina nan yega pasobra nos tin un ontvangstcomité. Asina nos ta trata e pedofilnan aki pa pueblo por mira nan, rekonosé nan, pa ora bo wak nan den bo bario bo bisa nan bai cheki den ruman. Hala kita cheki banda bai buska otro kaminda bo bai biba, otro kaminda bo bai hasi bo koe porkonan. No bin ban di skol. Hende aki gobièrnu mester pasa un lei, hendenan asina ku wòrdu enhuisiá, Gobierno of corte mester pone un restraining order pa no por yega cerca di scol. Pasobra cu ki plan bo ta bay busca yu na scol anto? Kico bo ta bay haci banda di scol? Ta maldad bo tin busca pa haci cu e muchanan aki? Anto mester prohibi nan. Manda e polis topa nan cerca di un radio di scol para nan hiba nan wak di polis laga nan bay descansa nan curpa un rato. Pasobra ta hopi duro mayornan di biaha tin cu traha. Pa nan por cubri nan gastonan, sperando cu mayoria bia nos tur ta traha pa por cria yu, pa mañan yu no bira algo, pa tipo di hombernan asina ki cu mente sushi, busca manera pa malogra muchanan. Nan ta cuminsa na pasa nan scol basico na Rosa College, awe nan agar'é ta manda di EPB Hato, caminda cu tambe tin muchanan yong ta bay scol, y un rato despues nan agar'é rond di Fantastic Garden na e e rotonde, a start un persecucion y nan bin par'é, segun mi ta banda mi cas nan par'é riba diki ne, anyway, cu ta para, nan ta wardando transporte policial yega pa nan hib'é wara di polis pa nan bay rek su sompe y nan e ta bay deal cu jeugd en zedenpolitie, ta ken ta JZP awor aki ta. Awor ki ta Bar segun mi ta na kabes. Meneer Bar ta e e subinspector segun mi na kabes di JZP y mi ta sigur, nos tin tur confiansa cu e polisnan di JZP lo pone mucha homber ki sinta den un verhoorkamer y. Nan un portret aki di djele sin mondkap, lei mi wak un rato aki. Papia un papia duro cune, manera un bon rechercheur ta papia, meneer Bar leu leu dal bo man riba mesa pa e homber sinti poco presion di homber, p'e sa cuanto tin, ta bis'e bo no ta bay haci con aki. Bai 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 mustra niun mucha bo kurpi hòmber, mi ta kere pa pa bienestar general ta bon pa ward'é un rato tambe pa e sinti e kalor di beton, drumi riba e beton. Men un beton ku Andy Cruz drumi riba dje esaki, laga e drumi riba e beton, deskansá su kurpa bin bei pa e pensa kiko el a hasi òf keda sin hasi ku òf ku muchanan. Pasobra por ta hasi lo peor ainda, pero el a hasi lo sufisiente pa bo want'é. Pasobra. Ta ki plan bo tin bo ta bay saka bo kurp i hòmber di mustra muchanan menor di edat ofresé nan sèn pa nan por subi bo outo? Anto bo ta koriendo un outo glas preto pasobra ta plan serio bo tin ki muchanan aki ke men e ta un poging tot sufisiente pa bo want'é paden un rato aki pa e bin bay manera ta bisa pero en todo kaso un potret poko wazig pero pone pone awor ki ta wazig met bay pendiente pa nos kolega For di. Ah, Eric Barry ta na kabes di Eric Barry. JZP. Eric Barry. Barry, Eric Barry, Barry, Barry. Ah, oké, ta ta di shè. Pero Eric Barry e e ta un ta e ta den kon di taekwondo Sí, ku sí, ku sí. karate ke men si e gai lanta E ta e ta e e ta gai lanta e ta man den den verhoor e ta e kop pupel pupel di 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 Chuck Cornelio ta. Awel e kabayero no bai hunga muchu tòf ora bo yega serka Eric Barry pasobra ta un hòmber black belt ku yen koki men. Bai hunga muchu ròl. Pasobra e kopa sali bo masha di malu. Ta gai ku sa kon pa lanta pia, kon pa lanta man. Gai ki tin ta ke ta ayu? E ta, e ta, e ta, e ta. Kara ta mane konosí, pero mi por saka foto ken si. Mm-hmm. A ver, nos ta pone pa bo wak tòg, ta poko wazig, pero nos ta pone tòg pa bo mira. E kara di e chubato aki, e tin gai ku barba ta. Ke men ban wak kiko ta pasa den e proximo oranan nos dilanti ke asunto aki di e pedofil, e persona ku a wòrdu haya ta ofresé plaka etcetera na e muchanan rònt di skol. Pero nos ta bai sigui pasobra nos tin mas informe pendiente, por ta nos pone un mihó shot di dje djis aki rato i nos por sa ta ken e ta tambe, anto e ora nos por atendé mesora tambe pone pa tur hende mira. Bekwin Lottery ta kòrda bo ku awe ta djaweps, awe bo por gana e Super Five. Ku tres florin, sinkuenta mil lel de premio ta. Probechá, kumpr'é pa bo gan'é. Esei ta ku Bekwin Lottery ku tin su numbernan di dos, tres i kuater sifra di katochi, ku premionan bon pagá. Atco Concrete, Nos tin santo, blòki, pavers, etc. Esei ta Atco Concrete. Santo pa basha, santo pa pleister. Nos tin tur pa bo ku Atco Concrete. Esei ta, yama nos, nos ta trese tur ko pa bo. Ecotec, e barí pa kas ku ta karga mas sushi, ta di Ecotec e ta. Tuma kontakto ku nos awe. Bo barí pa bo kas i bo negoshi ku ta karga mas sushi, yama Ecotec pasobra nan servisio nunku ta faya. I kòrda tambe ariba Autocar ku tin outonan Changan. Awor aki tambe nan tin outonan eléktriko ka kabi yega, outonan den style. Mi ta bai, ey, bai wak e video di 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 Autocar ariba bintikuater ora. Bo ta mira e outonan ku nan a haya E-Star, ah, E-Star e outonan aki ta, outonan Changan, outonan eléktriko pa ménos ku kuarenta mil florin. Eskia esei men outo eléktriko? No mas gasolin, no mas cambiamento di zet di motor, nada dje cone ey, nada na tur esey, riba tur esey bo ta spar. Esey ta cu e autonan electrico di Altucar cu nan a caba di haya ayera, boli e cu un par trove. Ya bo sa. Hard Grooves Jazz Café. Awe djaweps bo pasa un rato dal un drinks rustig na aki na Hard Grooves Jazz Café. Ha, pasa un rato, muziek dushi asina aki, rustig y nan tey pa bo. Tambe mi kier a bisa bo ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Fleet paden, fleet pafó. Yama nos awe 588 4000 i nos ta kla pa atendé ku bo problema di kakalaka, di fruminga, di raton. 592 0801 ta e number di telefon. Anto 50% di descuento bo por haya riba bo compra cash cu ta continua na Crown. Productonan di marca Apple of celularnan marca Samsung. 50% di descuento di bo compra cash riba e airconan marca Hilux of LG. Mientras cu tin den stock. Bay na Crown cla bo ta. Y Birkenstock Store tambe ta warda bo cu un bon slof, un bon sandalia y tambe pa cuida bo pianan, bo huñanan di man y pia. Backstage ta warda ariba bo. Yama nan awo 583 35 diesun pa e servicio cu nan tin. La Moderna ta corda bo cu e muchanan nan temporada di Primera Santa Comunion ta yegando, anto bay na careda Aya na La Moderna kumsa apartá bo paña pa bo yu ta bon representá, bo yu hòmber i bo yu muhé. Nos tin sapato tambe pa mucha hòmber i mucha muhé. Nos tin e paña kompleto pa e mayornan ta bon bistí e dia tambe inolvidabel aki di Primera Santa Komunion di bo yu. Na La Moderna nan tin tur kos. I Do It Center tambe ta warda ariba bo pasobra nos tin tur material Di konstrukshon, tur material di konstrukshon nos tin pa bo. Esei ta esei ta na Do It Center, tur material di konstrukshon i tambe material pa instalashon di koriente ta nos tin tur kos pa bo. Esei ta na Do It Center i Super Do It Center na Shaba tambe ta warda bo pasobra nan tin pa bo e supermerkado ku tur loke abo mester pa bo kas. Asina ta yega seka nos libremente. Nos ta bai sigui un rato pasobra den e dianan ku ta bin, próksimamente, tin un preparashon grandi ku ta andando. I esei tin di aber ku un kompetensia tambe di e un kompetensia di bodybuilding ku ta na kaminda tambe i e ta e yama Giovanni Arends Classic Aruba Elite Pro Qualifier Event. Esaki ta un competencia cu ta bay tuma lugar den e fecha di dia diesinco. Fecha, no, fecha limite di inscripcion ta dia diesinco, anto e competencia mes ta, ki fecha ta? Di februari? Di mart. Ah, te na mart, te na mart e ta, pero bo mester cuminsa inscribi awo, e deadline pa inscribi ta diesinco di februari. Nos tin Giovanni Arends ki den, un persona cu ta den e mundo di bodybuilding y e ta bay conta nos un tiki ariba e competencia y e preparacionnan y tambe inscripcionnan cu bo tin cu bay haci. Giovanni, feliz merdia. Danki pa oportunidat Speed, Patrick. Si, nos ta bai organisa e kampionato ki normalmente nos tin kuater aña ta hasi el'e, pero nos ta hasi el'e un pro competition. Pero komo e budget ta hopi será e aña e añanan ki, nos no por a hasi el'e mas. Ke men awor ta bira un amateur, e ta bira un pro qualify. Nos tin basta pais interesá pa bin ki bou nan, pasobra e pro qualify mi ta haya atletanan di Rusia, di Kuwait, di Afrika, di Greece. Tur ta ta bin Aruba pa bin competi, pero como cu ya, e ta duro pa bo bay saca 25 mil, 30 mil dollar pa bo duna como prijzengeld, nos a dicidi di haci un amateur, ke men ora e amateur ta nan ta paga inscripcion, ke men ora toch tin un poco placa den caha di ABPA. Pero e ta bay ta un campeonato hopi bon, so bamba cabi yega ayera fe Barbados, na Barbados nos ta bay tin un campeonato e Centroamericano, Centroamericano del Caribe, Unda cu mi ta president tambe di full region di Caribe y Centro America y pero nos ta bay haci un competencia pro eynan. Ke men loke mi ta ke haci na Aruba e gobi mas sinta papia cu minister di deporte, minister di buitenlandse zaken y minister di turismo na na Barbados nan ta hopi interesa y nos ta bay haci Barbados manera Las Vegas nos tin Mister Olympia cu ta eigenlijk e e e competencia mas grandi di di bodybuilding den mundo ke men awor nos ta bay haci el na Barbados. Hopi bon. Awo, dikon e deadline pa dia diesinco? Pasobra hopi biaha pa reservacion di hotel, pasobra hopi biaha hotelnan ta puntra bo cuanto camber bo mester, ke menos ke sa precies ongeveer cuanto hende ta bin cu nos por blok e cambernan pa nan. Y asina no, y tog bo ta pone e deadline pero tog bo ta hay despues tog cu tin par di hende ta bin despues cu nan no wak of no tende di dje pero ya nos ta flexibel den e banda ayi si. Hopi bon. Awor kon nan por yega den kontakto ku bosnan, esnan ku ta interesá pa ta parti di esaki? Kon interes ta? E interes ta hopi grandi komo IFBB ta nos tin doshen i dies pais ku ta miembro di IFBB. Outomátikamente e inspection report nos ta mand'é pa IFBB headquarters na Madrid. E nan nan ta mand'é pa tur e federashonnan nashonal ku ta den Karibe, Sur Amerika, Sentro Amerika, Nort Amerika i tambe Europa. Anto e nan nan e inscripcion ta cay cerca nan mes na headquarters, anto nan ta manda bisa nos, bo sa boso nan tin tanto tanto atleta ta interesa pa bin Aruba. Con grandi interes local mes ta pa tipo di deportenan manera esaki pa participa y pa mira? Wel, hopi grandi, pasobra toevallig un par di siman pasa mi a haci un cualificacion na Cas di Cultura pa e campeonato aki, unda nos a, bon, eigenlijk nos 150 hende bo mag pone den sala pa e protocol, nos a pone 150 hende den sala, I ta djesun atleta kompetí. Ke men e interes ta ei. I hopi atleta nobo, manera bo ta wak tin hopi gym ta habriendo na Aruba manera Padrestoel. Ke men e interes ta ei pa nan sigui train i kompetí. Ke men Aruba semper a kompetí afó, semper Aruba a duna bataya. Nos ta yega ku un team kompleto pero nos ta duna bataya i Aruba semper ta kai den premio. Ya. Awor dikon di dos fecha di dos fecha di di boso a pone kinan ku ta e E fechanan bintisinku i bintiseis di mart na Kas di Kultura, International Competition. Ke men dikon pone dos fecha? Pasobra mayoria biaha depende na e kantidat di atleta. E prome dia ta e pre-judging, anto e di dos dia ta e finals. So tin biaha bo ta haya doshen, doshen i sinkuenta atleta. Ta hopi duro pa bo hasi tur kos riba un dia. Ke men nos hasi e dia prome e pre-judging ku e pisamentu di atletanan, anto di dos dia nos a kaba ku e kampeonato. I ta kon largu kada dia ta dura pa pa e kompetensia? Ocho pa dies ora nei. E ta kumsa bisa dies or kaba atardi? Atardi si, anto dies or di anochi nei ongeveer. E ta hopi largu. Foral e pre-judging pasobra einan nan bo ta haya tur e bo ta haya binti atleta riba un un stage, anto einan bo mester bai saka e miho top seisnan. I ora djadomingo bo tin e top seisnan i otro djeskuaternan bo a eliminá kaba. Ke men djadomingo ta bai mas fásil ku djasabra ora. Bo sa bini ticket kaba? Ticket? Ainda no sa bini ticket, pero muy pronto e ticket ta bai sali. Pa e siman ki mi ta kere e ticket ta bai sali. Awel, tin algo mas ku bo ke trese awe pa e komunidat di Aruba òf esnan ku kier partisipá? Ku bin bin support bo bo kandidato. Tin hopi hende ta preparando pa e kampionato aki. E ta bai ta un bataya internashonal. Nos tin atleta di tur parti mundu ta bai bin. E ta bai ta algu grandi. Despues di esei dies di yuli nos tin Mister Aruba. E nan nan ta klasifiká pa bai Karibe ku ta dia 27 pa dia di promé di ougùstùs na Barbados. Ke men hopi tin hopi kompetensia ta ta bin den aña aki. Pero ban hasi Giovanni Classic grandi. Eigenlijk e tabata mi soño pa mi hasi Aruba como un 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 Las Vegas manera mi a hibe Barbados pero ya jammer genoeg mi no haya e steun ki bounan ke men awo e e e gobierno di Barbados si a tuma e man habri y e ke pa nos hasi tur aña ya nan a pone shen mil dollar kaba den wega pa e premio ke men eigenlijk Barbados kaba ta bai duna mas premio ku e campeonato grandi mes ku ta e mundial di Elite Pro. Ke men mi ta sigur sigur den añanan sigui Barbados ta bata e lugar ku tur hende ke bai. I eigenlijk mi tabata ke trese Aruba pasobra bo ta trese e turista e hende e kampeon e atletanan ta bin pa kompetí so nan ta bin usa Aruba komo turista tambe nan ta kere un siman mas nan ta bin ku nan mama ku nan famianan ke men e ta un otro sorti turista bo ta trese Aruba no. Well Giovanni, éxito ku boso preparashonnan, spera ku e ta un bira un tambe un evento eksitoso un biaha mas pasobra bosnan ta traha duro pa e deporte aki keda bibo tambe. Tur kos bon. Thank you. Ta Giovanni Arends ku tin su gym aki na Cerro Blanco tresiendo informashon i nan ta preparando pa un kompetensia internashonal ku lo tuma lugar dia 25 i 26 di mart pero 15 di februari ta deadline pa inskripshon pa kada partisipante lokal i tambe internashonal. Esei ta informashonnan. 47 minuut aki nan den studio di Enfoke. Awe dia 3 di februari ta despidi y lo dera un persona, un baluarte grandi di nos isla, conoci como Fefe Barreño. Ta un baluarte especial, especialmente cerca di e partido color berde. Na aña 1977 partido avp tabata pasando den momentonan dificil y durante un reunion na Roy Lamunchi e pregunta tabata si mester a disolve partido of afilia na un otro partido politico. Eynan Fefe Barreño lanta para den su wayabero berde y a bisa cu si partido avp mester bay eleccion cu un solo hende riba lista anto e ta bay como e hende ey pasobra cu partido avp mester keda pa semper. A bai elekshon e tempu ei na aña 1979 bou liderazgo di Henny Eman, di hoben e tempu Henny Eman huntu ku Fefe Banijé i personahenan manera Armand Engelbrecht, Adri de Palm i Frans Lejuey i muchu mas hoben den politika i avp a hasi un di e comebacknan politiko mas grandi na Aruba. Fefe tabata kuater aña miembro di Eilandsraad pa avp, ta kofundador tambe di sindikato FTA i un luchadó grandi pa e derechonan di nos taksistanan na Aruba. Awe mas ku nunka, un bos manera di Fefe lo a sali sostené e lucha di e taksistanan na Aruba. Hopi aña despues, riba e nochi speshal na kas di famia Palman den su pueblo na Sabaneta, a rekonosé Fefe un biaha mas. Un momento yen di kalor i amistat. Mi por brasa Fefe i gradisié un biaha mas. Un bia mas Fefe danki. Hopi forsa na famia nos creador sigur lo tin un luga bunita pa un persona di tanto balentia, curashi y principio. Lo bo keda pa semper den nos curason. Esai ta un relato cu señor Mike Eman, e lider di partido avp a manda pa Fefe Barreño. Cu Dios durmi un luga y den su reino y nos ke expresa palabranan di condolencia y hopi forsa na famia Barreño cu awe ta dispidi di Fefe Barreño. Tin un or mas 49 minuut aki nan den studio kop bar nos no tin nada mas di wara No, no, na yega, na yega. Nos tin preparando, preparando, preparando. Nos ta preparando ke asi nos pone un bista di kon ta bayendo awe pa asina ki bo mesa pa kiko ta bay pasa. Nos a comprende ku Tin un situacion tumando lugar tambe pa dos or di merdia ki rato. Aki diesun minuut dos or di merdia sindicato di polis di Aruba spa tin un reunion cu directiva y mando policial y un di e puntonan riba agenda ta e asunto di 12.6%. El a cuminsa cu e maestronan di scol, nos a ripara cu nos amigonan na douane Na Sada tambe a cuminsa bisa e pa pa si ta no ta solamente juffrouw cu meneer di school. Nan a corta seca nos tambe. Duaneronan tambe a entrega, awe nan tambe ta baha nan horarionan y awe aki diesun minuut, aki dies minuut sindicato di polis spa encabeza pa Rodney Solognier ta bay drenta un reunion cu alto mando di polis encabeza no minder ki pa señora Irma Gordon cu ta e korpschef waarnemend y nan lo bay atende Por lo menos un e punto di agenda ta 12.6%. Avisa 24 or pa ora keda kla spa ta duna un entrevista pafó di warda di polis mes na Macuarima pa cual nos coleganan ta pendiente. Tambe einan. Tambe einan. Pa asina nos por trece pa bo un e informacion completo di kico ta pasando y kico lo bay pasa einan cu e sindicato di polis spa relaciona cu e ultimo desaroyonan rond di Mesco cu mester bisa e docentenan, maestronan di scol, duaneronan, awor ki ta polis ta bisa, un ta problema cu mester entrega 12.6, pero ora mi ta bay traha 12.6% di salario balora na tempo, na horario, menos tambe. Ke men por ta baha mi salario, ami ta baha mi horario di trabou. Ta un un situacion cu den e siguiente dianan lo bini padilanti pa motibo cu Tin un reto na e momentonan aki. E reto ta ku tin un kaso den korte ta bai bin, un kaso sumario. Gobièrnu a anunsiá ku ta bin un kaso sumario, un kort geding. A bai korte kaba no a entregá e stuknan ainda. Konsekuentemente nan a pidi promé ku e kort geding, nan a pidi hues tuma un duna un òrdemaatregel ku ta un desishon i un dikta un yam'é un sentensia kaminda bo ta prohibí e sindikatonan di bai den akshon. Hues a yama e sindikatonan na telefon, bisa nan skucha mi ta evaluando si mi tin ku duna un òrdu matrigu kontra boso pero mi ke puntra bosnan si mi puntra bo beleefd bo por wanta un rato bo akshonnan te na momento ku e kaso tuma lugar i di kual e sindikatonan a kontestá hues positivamente. Anto e ora e hues a bisa no tin noti duna ordu matregel y consecuentemente no a haci esey. Riba imagen nos por cuminsa duna bo bista for di warda di polis Oranjestad. Nos ta bibo n'e momentonan aki for di warda di polis di Oranjestad, bibo riba 24 ora Dos dot com. patruya. Dos patruya cabi yega y den e transportwagennan aki tin e sospechoso maniak. E homber ki ta core ban di scol. No tin net sound? Por. No, dale, dale. Ban, ban scucha Marco. Marco. ta bisa algo, no? Por ta guy ta bisa algo. Asina ki e homber ki yega, polis bisa wak rato laga auto pasa, bo ni pura ruman, laga 24 ora firma bo, kite, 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 kite homber. Bo bisa kite meneer. Ta ken si ta polis Solarte no? No, no, no. No? No, si ta otro. Ah, ta otro. Solar traha na Tráfico. Ate el kabi yega. No baha kabes meneer. Kabes ariba. Kabes ariba pa pueblo. Direct pa JZP swa. Direct pa JZP. Direct pa Jeugd en Zedenpolitie. Zij te porta moet pa JZP. Jeugd en Zedenpolitie. Pasobra esun di Wari Playa ta stret bo dilanti. Mas skucha Marco rato aki. Ok, nos no tin sound di Marco, pero en todo caso, esaki ta e imagennan ku nos kier a trese pa bo pa dilanti. Bo bisa ku nos di biaha oria, nos no keda wak Marco ta papia den manera spiritu nan. Manera un spook. Un spook, pero bo a mir'é akinan na 24 ora dot com. Esei nos a bisa bo, entre diesdos ku dos ora Enfoke ta on tur kos ku pasa na Aruba bo ta mira mesora bibo. P'esei nos a bisa bo buska bo smart screen pone na bo kas. Abo si? No. Pone bo smart screen pasobra bo por sigui di cerca. Pantaya grandi pasobra bo mester pantaya grandi pa wak nos tambe. Eh, sta di Nello di Berg bisa nos, boso ta manera dos sumo wrestler. Sumo wrestler. E mester a pone un extra pantaya na cas pa mira nos. Tempo cu nos ta cansa su chip tin biahe, nos amigo Nello di Berg. Pero, biniendo bek ariba e caso di asunto di abuso y mishimento, actonan inmoral di style pedofil. Maya un mensahe awe di un abogado ku semper, den e kaso aki, un persona ku ta a lucha duru kontra abuso di menor. I straño ku persona, Patrick, mi men, Patrick bia muhor ta draai, no? Ayer nos a papia di un persona, un kabesan di skol. Nos no a menciona nomber, nos no a bisa ni cua scol, nos no a bisa nada, nada, nada cu hende por haña un indicacion na ken nos a referi. Haya un reaccion awe di un abogado, amiga di nos, anto el a bisa mi cu e ta representa e cabesante di scol cu nos a referi na dje. Jesus, e scol yama Casper the Ghost. Mi dico ne, mi no a menciona Ningun persona su nomber mi no a menciona. Ningun scol. Ni si ta onderbouw, bovenbouw, ni ta na San Nicolas, na playa, niun caminda. E ke men ku e i manera bo a bisa no ta un kontra un kinan un kos si e mucha no ta bayendo skol mas pasobra e kos a traha riba dje loke ta ser menshona ku e kabesan di skol a hasi kuné. Ora bo a bisa e abogado esaki e di ku mi ku si pero Otro docente a bin conta e cabesante y ta pesey el a busca mi pa represente. Ke men dos dia pasa e abogado tabata representa e victimanan di abuso sexual den corte, awo e abogado ta representa un hende cu probablemente Un sospechoso. Un sos por bira un sospechoso den abuso di menor of den actonan inmoral contra mucha menor di edad. Pero señor abogado Abo ta hasi bo trabou, a nos ta hasi di nos. Abo ta defendé kriminalnan i nos trabou ta pa eksponé kriminalnan ora nan wòrdu enhuisiá. M'a splik'é, Patrick, m'a splik'é ku ora yega e momento ku bin toestemming i si e mester keda detení, nos tin pordon. E ora ei nos por hasi nada, nos no por hasi nada. E di komo e no ta hinka man den kandela pa ningun hende, pero e ta su abogado. Pero Mi ta apreciá esei, mi no a mencioná nomber di ningun hende, nos no, nos ta warda e momento yega, pero Nos a bisa si cu nos ta pendiente pa su detencion. Na momento cu oficier van justicia y fiscal duna toestemming, duna autorisacion pa bay over na detencion, nos lo zorg pa nos stay. Pasobra pueblo ta exigí esei di nos tambe, pa exponé e pedofilo, no papia di pedofil so, exponé nan, manera Speed a bisa hori, pa bai un castigo adicional den pueblo, pasobra obviamente e castigo cu nan ta hañando na Ministerio Publico of di hues, Pendiente e seis minuut. No ta no ta sacia e sed di e pueblo. E pueblo ta sinti cu e castigo no ta mucho bou. Ami no ta un hurista of mi no a studia pa traha ley, mi no sa si ta bou of halto, mi ta bisa bo, mi ta comunicador si, mi ta comunica bo kico nos ta haña como feedback di pueblo, nan ta sinti cu ta abou, cu mester ta mas. Te ta bay pa e huesnan. Pero loke si pueblo mester sa ta ken nan ta. Pa mañan ku Dios ke, pasobra e hendenan ki hopi bia lo ripití nan akto. Pero si nan no ripití e mes, abo no ke pone bo yu na rísiko dor di hink'é den kontakto ku un persona asina. Ta importante na Merka, na otro paisnan, nan ta traha un buki, traha un kos ku nan pòtrèt, ku nan nòmber, unda nan ta biba den dje, pa pueblo por tene kuenta ku nan. Anto mi ta kere esei tambe ta algo ku poko poko mester kuminsá hasi na Aruba, pasobra bèrdat nos un isla chikito. Pero muchu kaso di abuso seksual tumando lugar. Pasobra dikon? Pasobra hende ta ketu. Pasobra hende tin bèrgwensa. No, ta mi omo, ta mi tata, ta mi padrastro, ta mi famia, ta gai di mi mama. No, papia. Papia, sera e hendenan aki i nos trabou ta pa eksponé nan. Nan por bai no un, 20 abogado. Nos no ta wòri. A nos tin tres abogado ta traha pa e kompania aki, ke nos tin sufisiente abogado pa defendé nos. Pero esaki por ehèmpel ta un sospechoso. Un sospechoso maniak. Laga mi usa e palabra sospechoso dilanti maniak pa si bai abogado. Esaki ta wòrdu sospechá di ta pasa ban di skol básiko, Rosa College, skol básiko, entre otro. E ta kore tur rònt di e skolnan, ofresé muchanan plaka pa nan subi outo kuné i e ta mustra nan su mucha hòmber chikitu. Ta komprendé? Awel, el bai hasié awe trobe, ta ta señal'é, el a bai APB Hato, nan a yama polis mesora, polis a aktivá, polis a top'é, bon trabou di polis by the way, top'é ei banda mes, banda di Fantastic Garden, persiguié, par'é, awor ke e ta na JZP pa e bai duna kuenta di su. Direct el a bai JZP. E ta bai, esaki ta un akshon vap vap, e ultimo dianan aki polisnan ta trahando lihé. I, i. Na JZP ta tin un hulpofficier pendiente. Nan ta Eric ward'é. Barry ta warda riba dje. Eric Barry ta ke papel, ke pen, wardando e drenta kla pa firma. Een verzekering. Een verzekering. Pasobra tur e polisnan aki tambe tin yu muher, ruman. Tur tin yu ta bai skol. Yu hòmber, yu muher, Yu whatever. hòmber, bo ta kere bo ta manda bo yu skol, bo ta traha duro pa bo por kria bo yu, paga skol p'e, pa mañan bo yu ta algu den komunidat. Anto un hòmber manera bo ku mente sushi ta kore banda di skol buska manera pa malográ Yu di hende. No, hendenan asina aki mester drumi riba beton un par di dia pa nan bin bei. Pa nan por, e gai ta bisa na Kòrsou, deskansá bo kurpa, paso bo kabes falta un skruf. I nos ta ei pa eksponé e hendenan aki. P'esei nos ta pone e potrèt nèchi asina aki pa bo wak ken e ta. Ta un bèrgwensa i ta importante pa kada mayor por mira e e kara di e hendenan aki. Shona, laga mi continua. E ora ta yegando, pero El a nos yega ta, caba, sí, pero nos ta den horda dos cinco. minuut. Nos ta costumbre horda dos, tres minuut que men, enta, enta, enta cosa. Enta haci dolor. Mientras, Gaby bo atende, no? Em, Lucho Towing ta cla pa tackle bo auto y nan tin servicio di forklifter. Ey, nan tin forklifter nobo, nobo wo. 593 41 25. Y laboratorio familiar Ta e laboratorio akreditá ku normanan internashonal pa asina chèk bo sangernan, hasi tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di kolesteròl, etsetera, etsetera. 583 14 15 ta e number di telefon. Mientrastanto, Café de Plaza t'ei pa asina sirbi bo ku nan platonan sabroso tur dia. Sí, i tambe ke pasa ku tambe ta warda riba bo ku su kumindanan dushi, ku su momentonan agradabel ku un glas di biña. I meskos tambe bo ta haye na Salt and Pepper, masha luga masha gusta pa lokalnan pa bai desayuná. I tambe meskos Hadicurari, Mumba. Tur tei. Foi trempan cu un desayuno y despues durante dia goza un rato y nanan dal un drink etc. Etc. Nos ta warda ariba bo. Y post! Ey, bo sa cu Valentine's Day ta den porta, no? Si. El dia de San Valentino ta den porta. Anto te pesey mi kier a bisa bo cu E-post tin un pakete awor aki, un cos special pa nan busca loke bo ke pa e temporada di San Valentin. Si, Valentine's Day cu E-post! WhatsApp nan, bisa nan manda mi loke boso por yuda mi kuné pa temporada di Valentine's. 592 60 80 WhatsApp nan 592 60 80. Island Finance semper ta tei pa mas ku 30 aña pa asina kumpli ku bo deseonan. Un loan nan duna bo, bo a logra yega na loke bo ke. Òf bo ke hasi un invershon, bo no tin e kapital, Island Finance ta duna bo un loan i kla bo ta. Asina ta, bai Island Finance, nan ta kla pa yuda bo. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino tambe ta warda bo. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino tin e mashinnan di jackpot pa bo ranka palanka i gana plaka, i e weganan di mesa, e casino ku lokalnan ta gusta bishita. I atrobe, kampion ta warda bo ku nan drigidek, nan banana pa bo hasa e awakati bunita, e siboyo pika den bòter kaba ku binager pa ora bo bai ku bo konofes i bo mulato. Kome piská fresku tur dia di kampion. Nan ta warda riba bo i ora bo yega einan bo ta haña un atenshon spesial tambe for di e señora ku ta yuda bo. Asina ta bai kampion, nan ta warda ariba bo. Kampion self service, bo mulato, bo konofes etc. Bo drigidèk fresku ka yega etc. Paskel, kon nos hasi aki? Nos sigo kore bai ruman, hamber a yega. Ey, abo tende, abo tende di, ey bo sa di biaha bo no mester yama hende buriku, pero abo i tende di hendenan buriku? Ah, bo i tende no? Si. Si? Awel, ami tin un pabu aki, mi ta bai laga bo skuch'el. Kon hende ku no tin nada di hasi, bo sa, ta pesey bo audiensia ta asina abou ruman. Ey, pero mi ta bai pas'e djis pa boso mi hari. Pasobra abo i tende hende papia ku e loko. Ah, papia pa papia. Awel, nos tin un kolega ku tin falta di skol i falta di atenshon. E kolega aki, skucha mi bon, e tambe ta un enfermo seksual. Mi ta ripití, e kolega aki yama Raymond Babu Hoek. E ta un enfermo seksual. Speed Andrade bisa bo. E ta un enfermo seksual. E ta un hende ku ta agredí hende muhé. Ami ta bisa bo. En bo bai abogado pasobra mi ta buska e hendenan ke la dal, e hendenan ke la purba hasi kosnan freso kuné, pone su dilanti. Kontra nan boluntat. Tur e appnan, tur mi tin app, tur kos ke la hasi ke kone. Imagina bo un hòmber ta baña ku webo, anto ta bisa mucha muhé, abo tambe tin ku hasi asina, manda potrèt p'e ku video, pasobra asina bo ta saka, bo ta, bo ta haya bo suerte. Baña ku webo? Si, si, webo, ta kibra webo. Webo i galiña bo ta bashir bo kurpu? Ruman, bo ta keda hole webo. Gaña, awel e ta kana hole webo. Awel, esei ta Raymond Babu Hoek. Anto, skucha kiko e ta papia. Mi ke, mi ke djis laga bo skuch'é kon e ta papia di den, den, den un sukó ku hende ta skucha ei, pero mi ta pas'é pa hende skucha kiko e ta papia. Segun e, hende ku ta buska piská aki, aya, etsetera, ta bin ku piská yená ku droga. Anto e tir'é pa mi tambe. Ruman. Tur piská ku bo ta haya den mi outo òf na kampion ta piskanan kumprá di punta pa punta di Aruba, seka piskadónan lokal. Ya, i ora ku nos tabata bende sierto piská ku nos a topa na boto, un ta mi so tabata topa boto, mas hende topa boto, i awe as we speak tin hende topa boto, pero anos tin for di mart binti binti, mart binti binti, Nos un bai sali bai na frontera mas entre Aruba ku Venezuela pa buska piská fresko. E momento ei foi di piskadónan, meskos ku Rubiano, piskadónan di Venezuela ku tabata piska i nos tin kontak ku nan i nos ta buska piská fresko pasobra e demanda ta grandi, no ta tin piská sufisiente pa Aruba. Pero. Piskadónan lokal a aktivá, Aktivá. nan a bira hopi mas aktivo, Aktivo i. ta piska mas, entonces nos no mester kumpra venezolano Ruman, mas. nan ta yama, nan ta yama, ora nan ta biniendo tera, nos ta yega i nan Kumpra kumpra e nan piska. piskanan Ei cash, nan! kumpra e cash No fi nan. ala Bobby, no? Ku hende bai ku bo piska bai bendé otro siman trese bo plaka. Espera si kore trae Bobby ku nan plaka. Ku nan Aki ta plaka. yega kumpra cash, Ta hiba nan kampion self service, ta kama nan, limpia nan, Korta nan, prepara, net. habri nan, pueblo ta bin kumpra, anto tur hende ta kontento. Piskadó ta kontento, pueblo ta kontento. Pero awor tin un hende rabiá. Tin un hende rabiá. Promé tempu ayá ta Bobby ta rabiá. Awoki Raymond Babuhoek, enfermo seksual, tambe ta rabiá. Pero skuch'é. E ta e ta un zundrando pasobra e no ta gusta Richard Kramers, un señora a bai entregá keho a lo loko na Rand Recherche, anto den di karambola pasobra ami ku Richard Kramers Ta brother. Ke men mi konosé hopi aña dor di trabou, dor di su trabou. Polis. Ke men mi tin un rèspèt p'e, e tin un rèspèt pa mi. Anto esei ta un doló pa. Raymond Babu Hoek. Pero skuch'é. Pa nos kos ta pió, di vooral ku direktor ku antianan, señor Krams ku ta skonde pa hende, awor e señor hasi un denunsia na Landsrecherche, ban spera esaki haya atenshon lo mas pronto posibel, pa minister Rokachon kumsa tuma medida riba ke departamento aki tambe, no ke departamento, ke direktor ku ta maneh'é ku no ta hasiendo nada awor aki. I ban wak kiko ta bai pasa, pasobra asina ki manera kos ta bayendo, droga ku ilegalidat ta drentando Aruba no ta bon. Sin konta arma. P'esei mi ta bisa, kumsa vigilá e doño di botonan ku ta bayendo na mitá kaminda buska piskánan. Tin periodista tambe den e grupo aki, no? Tambe tin. Ku ta bai buska piská na mitá kaminda en juk, anto de juk de piskánan, den e boka di piská tin droga i armanan desarmá. Alerta outoridatnan, mi ta alertá boso pasobra nos tin informashon direktamente for di kosta di Venezuela, nos tin kontakto ku hendenan i esaki ta informashon ku nos tin. Boso basa boso trabou, so esei no ta mi trabou. Shornan. Bo sa ke tabata. Droga den boka i piská. Ah, ey, bo sa ken tabata droga? Bo tata tabata droga e tempo ya. Esei sí nan mester pa droga. Bo tata tabata droga e tempo ya. Ah, pa bo sa. Ke men, abo, awo, sun bo tambe bo no den hunga pa motibu di ta enfermo seksual. Bo ta kòrda dia ku bo bai fula nos kolega? Bon ta ora no, ta nos a skapa bo na JZP. Bai punta nos amigo Eric Lake ku awe ta bon penshun, ta gosando di su penshun. Abo Raymond Hoek a bai fula e part delikado di nos kolega. Te ku el a bai denunsia bo na JZP. I despues di esei bon para pasobra bo a sigui ku bo kosnan. Bo a sigui pasobra nan ta aserka nos i konta nos kon fis bo ta. Bo ta un enfermo seksual. Bo ke purba kos kaminda ku no por. Bo tende ora un muher ta bisa bo no y ta core pa bo, acepta. Y despues no rabia dal muher of pasa dilanti di un of otro bar kibra nan windshield di auto. Pasobra despues bo haci esey bo mester a paga. Esaki ta djis algun dje casonan cu nos por cu nos por bisa bo di dje. Kimen bo ta un enfermo sexual, esey e ta. Y papia cu e loco Paskel, wak como bo ta pisca wou si e botonan pasobra. Bo ta keda tur drogado. Bo ta keda drogado pasobra e pisca ta bin cu droga den boca. Di watch out pasobra loke bo ke haci ta bo ke ataca Kramers y Spie. Pero Spie ta un esun cu ta pisca ruman. Ta piscador rubianonan ke. Bo tin watch out bo ta papia pasobra bo ta bay topa cu un di piscador rubianonan aki cu ta. Traha nan sèn, kria nan famia dor di piska i abo dor di papia disparate na radio. Bon, anke danki Dios, niun hende a skucha radio, tabaku Otmar ku Ralph so. Pero bo por haña un di e piskadónan ki topa bo, anto krusa dos palabra ku bo. Ke men bo tin ku bai suave ora bo ta papia disparate di hende. Pasobra si bo ta na altura ku ta bin droga den piská, bo no mester bis'é na radio, bo tin ku bai polis. Bai entrega un keho, bai polis bisa nan tende, ami tin informashon ku tal piskadó ta bin den tal boto ku tal jug ku droga den dje. I bo pone abo video sufisiente ku mi tin den mi telefon kon ora nos ta riba lamá ta piska òf otro koleganan ta riba lamá ta piska kon nos ta wòrdu kontrolá dor di kustwacht. Ke men nan ta bin, nan ta bord, nan ta chèk. Awor bo ke men ku nan ta asina siego ku nan wak e piská den su boka, nan ta wak ku tin droga of laki tin droga? Mi ke men ta kiko por ke logra ke ko ki kiko ki storia ku droga den se la informashon su fuente na na Venezuela ku e piskanan ta bin ku droga den boka. Ke men e hende kustwacht ku ta subi boto kada bia pa kontrolá boso tira bisa den boka di e piskanan, den boka di e champou, den boka di e pargo, den boka di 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 rondo kòrá. Den tur e boka di di Lagi nek, hermano, bo Aki ta loko. Papi ku lo por di bia bo tin ku skucha nan bo bo hari tiki bo sa. Bo ta papia nonsens. Ey, abo tambe ta kumpra piská ku droga den boka? Pasobra babu tin pa bende. Aruba, hopi danki. Awe ta djaweps, mañan ta djabièrnè. Mañan mi ta zòrg pa nos tin un tapa kòrá i un sèt di dominó pa bo, pa nos rifa pa bo. Un ganador ta bay tin. Ya, Paskel? Mester like y share e noticiero di mañan. Manera nos cuminsa, bo ta share, anto entre tur esun cu share riba nos pagina di Facebook, nos ta bay rifa un premio pa bo. Pasobra ta djabièrna y pasobra nos ta contento y nos ta contento cu e audiencia y e sintonia cu nos tin tur dia. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin opcion. I nos ta konsiente i nos ta gradisí bo i nos ta sinti nos mes honrá ku bo ta skohe pa sigui bo notisianan aki den Enfoke via bo guia 88.9 i 24 ora dot com. Pasa un felis atardi, shownan den maña mèrdia na e mesun ora, na e mesun emisora. Kuida bo kurpa.